Zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cauk tampi kaa put i nan khuaruah zong har lai. Zeidah a tuah ning hnga tiah nan ka ruah sual lai mu. Hi cauk kaa putmi kha tuah dingmi ka ngeih caah kaa putmi si loin a herh sual ah tiah kaa putmi si. Mino tampi kha ka kan ton hna i kha mino tampi kha carel a duhmi, carel huammi silole research tuah thiammi tulio i tutan 2025 kan rak phanh hi cu tu hi ni 40 ni 40 kan kal cang. Hi eh ka lawm tuk ka lawm tuk ka lawm tuk ka lawm tuk ka lawm tuk. Khoi chikkhat te chikkhat te Philippine ah kan um ṭi. Philippine ah kan um ṭi. Atu hi a ka pom duh bak lo. A ka hrial. A ka hrial. A ka hrial. Kan i ton bak ah i pom ding ka ruah i a ka hrial thluahmah ko. American pawl hi mi hrial nan hmang i ka thin phang pa tu. Philippine bak ah um ṭimi kan si nain Philippine ka va phanh le vanlawng ah a rak ka dongtu mah a si. A ka dongtu hi. Tucu sile kan kal lai mu e tu kha cauk kan ka chiah cang ti siseh ka cauk kan ka chiah cang. Cu le pahnihnak tu kha sayama nu nih a chimmi te kha tuzing ah ka lung chungah chuakmi te he vun i tong i tulio ah hin ve vawlei cung i radio le radio ti lo te tu cu radio chan ti lo kan le radio chan tu cu radio ti lo radio si lo TV ti ko si mu. TV le online le mino kha cu YouTube YouTube an ti YouTube he ve he sang i tulio i tuzat lio i tuzat chung i ve mino tampi nih an zohmi cu Israel le Iran an i kahnak kong kha an zoh i kei zong kha tlawmte tlawmte ka hei zoh ve. Tulio mino nih kan uar bikmi cu chikkhat tin hrawh thiammi, chikkhat tin thah thiammi, chikkhat tin vawlei dongter khomi kha an zoh duh bik. Dusa ti dah kan zoh duh bak lo. I an zoh duh. Kan Laimi nih kan duhmi cu thlacam cang kan dam colh kan duh bik ve. I tulio i Iran le Iraq pawl i an duhmi cu electric tulio i AI Hlan lio kha AI ka thei lo A1 ka rak ti ve mu. A1 bang kal ve sau tuk. A1 A1 ka ti hnu ah AI timi kha ze A1 ka ti sual hi de ka ti. A1 kum hnih ka si hnu ah AI ka thial. Kawlram cu A1 bang rak kal. A1 A1 kan rak ti kum hnih chung kha A1 ka ti mi nih an zumh ngai an zumh ngai. Tulio i rapture zummi he kan i lo Kawl lai tlang lai mu. E rapture an ti lengmang kum 200 le kum 70 le kum ngan rak zumh cang. Kan hnulei kum 275 America ah khan 1775 khan rapture timi theology rak chuak. Zeiruang dah rapture theology rak chuah ti si ahcun America kha Bible ca rak rel bikmi an si. Bible ca rel bikmi an rak i tang. Vawlei cung i Bible ca rel bikmi hi America an rak si. Bible ca kha an rak rel tuk tikah khan a donghnak ah rapture an phan. I zeiruang dah rapture an phanh ti si ahcun rawl ul lo in an rel caah. Rawl ul lo in Bible an rel caah khan rapture an phan. Zeidah si ti an ton rih lomi lawng te kha si. Ton ding an i tim lengmang, an rel lengmang, an rel lengmang. Bible ca lu le ton le dih nain an phan rih lo. Cutikah hmailei an thawn. An thawn. Cule tulio ah Bible ca rel lo bikmi cu Laimi kan si. Rawl kan ul tuk hoi. Cu tikah rawl kan ul tuk hoi tikah cun Bawipa kan ton cuahmah ko. Sinain Bawipa kan ton nain mu Bawipa sinah kal loin Bawipa tu kha keimah sinah ra law tiah an auh. Khakha nan fale khi mu nanmah duhnak rak zul loin ka duhnak zul lo an timi hna khi matam an suan su. So me oh matam an suan timi cu ka ngaithiam mu biachim ka palh mu. Oh nu le pa aa bochan tukmi khi an si. Kan fale mu kan fale nu le pa nawl ngaih i tim loin anmah duhnak rak ka bawm law timi khi nu le pa aa bochan tukmi an si. Hmual an nei ti lo. Nu le pa chan vialte an lakpiak dih. Khakha hmual ngei lo nun cu si. Hi kan Laimi nun hi hmual ngei lo nun ah tam tuk kan phan. Hi tu zong ke zong hi hmual ngei lo nun ah tam tuk ka phan ve. Zeitiah tutan nan sin zakhat ka ummi hi kan biatak tein kan nung nain Khi Bawinu tiva kam lei a tlimi pawl Salen lei a tlimi le Sangau le a tlimi le Hnahthial le a tlimi le Aizawl a tlimi le cule khuate le tlimi pawl kha an zaw cangka in Samarang nih rawl ul in a dam a ti an ti i rawl an ul dih cang. Bawipa nawl ngai lo rawl an ul dih cang. Rawl ul dam an dam ti lo cu phone ka set cang zia rawl ul dam ti ka dam tung lo ti ka si a che kei kha tu kha Congress i mu a thumi hna Democrat in bia an hal ban ka hal cang kei kha yes or no ti bang an ka thuat cang zia ka dam lo ti bak cang cucu nawl na ngai lo bia chim hlah yes or no ka leh ti si tu cu lai lei ni tu kha zeirong na rawl ka ul ka dam lo zeirong na thla ka cam ka dam lo ti bak cang hi tulio Laimi cu nawl ngai lo bakin an tonmi vialte Bawipa nih phisin seh tiah thla an cam without taking any responsibilities. Mirang holh cu fiang nan lai holh ka responsibilities lai holh ka leh thiam rih lo ka cawn ve mu. Without taking any responsibilities and without taking any accountability, they want to spend all the power of God in expense of God, not with their own obedience. Bawipa nawl ngai lo bakin Bawipa ngei rumi vialte kha automatic in hman an duh rocket bakin phiu dam phiu te dam bak ti bak si ko. Kei cu te Bawipa na ka zaangfai phone thlacam ka halmi vialte khi siapa a timi ka pa timi ka fa si sum ka thei lo ka pa timi tam tak mu ka ka fa na si maw ti ka si ko an ti zeitin na kan hrin mu nan nu nan nu cu ho si ka thei lo ka pa timi an tam tak ka lu fak tuk thla ka cam piak te lo lu fak chuak thaizing kip tu khat ah ka pa ka dam cang ti aze Bawipa ṭhawnnak bak alakan hman cuahmah nawl ngai tim lo hmaithlak ka pa ra thla ho na si kan le kan chang na thei lo ma zeitin na ka chang kan le zan kan chang zei na si ka lu fak ka chang atu zei si ka paw fak zei ka tuah le thla ka cam paw fa zawtnak chuak hmai hmathai kip ka pa ka dam cang Bawipa ṭhawnnak alaka long ten nga kan duh nawl ngai lo in Cucu Bawipa ṭhawnnak kha keimah kha an ka hmanter lakan. A hmangtu vunci zong cu tucu America sel cu tian ka cuai cang lai. Tutan 2026 budget ah hin i tel ning law Bawipa ṭhawnnak hmangmi vialte kha rak liam rak ti hna seh ka liam kho te lo. Alaka tung ka hman. I spent all of the power of God without any taking responsibility. Responsibility ngeih lo bang ka hman. Cucu kan Laimi nih tampi kan lak. Lak. Sangau ah ka um e, khuachia nih ka tlaih cang e, ka hrut cang e ti kha thluachuah chuak. A chuak ko lai, Bawipa ṭhawn na hman chung cun chuak ko lai sinain nawl ngai lo na um chung cu a ra ṭhan lengmang ko lai. Ra ṭhan lengmang ko lai. A zawmi zong thla kan cam na dam ko lai, nawl ngai lo na um hnu cun zaw ṭhan lengmang ko lai. Mifir zong thla kan in campiak lai, na luat lai nain nawl ngai lo cun na fir ṭhan lengmang ko lai. Cule zuri mi zong kha thla kan cam na luat lai nain nawl ngai lo um chung cun na ri ṭhan lengmang ko lai. DI zu a mi mi zong kha thla kan cam thong na chok lai nain nawl ngai lo cun na tla ṭhan lengmang ko lai. Bing zuar mi zong kha thla kan cam na thong na chok lai. Bing na zuar ṭhan lai, thong na tla lengmang ko lai. Kalaymyo thla ka campiak mi a tam bik cu bing zuar mi an si. Curuangah an inn kal ka duh lo. Siapa inn ah thla ka cam lai ka duh lo ka ti. Zeiruangah bing zuarmi bing luat ding thlacamnak cha cun bing zuar ti lo ding thlacam ka duh deuh. Hi ka zuar ti lai lo na ti cun ka cam lai. Bing ka zuarmi luat ding na ti cun voikhat ka cam cang la seh. Voikhat cam le luat cang la seh. La seh. Voi hnih ka cam kho ti lo. Zeiruangah Nannih cu bing zuarmi cu thla nan kan camter i cule luat ding nan kan camter i nan luat tikah tangka nan kan pek. Kannih cu Bawipa puaisa kan si lo pi. Pathian ṭhawnnak puaisa kan si lo. Bawipa ṭhawnnak kha pawcawmnak ca hmang kan si lo pi. Kalaymyo inn khi lampi kam i inn a ṭialmi khi ta inn dot hnih dot thum Kalaymyo khi Elijah e Isaiah e Jerusalem ti an tarmi khi bing zuarmi an tam tuk. Zeiruang dah na inn lenglei cu profet min hman i na inn chunglei cu nawlngai lo na khat. Na fale cu sifah vialte na inter hna i chiatsernak na tonter hna i lampi rami nih cun Elijah inn an in ti i ahodah ngeitu an in ti amah an in ti a ce thluachuah co an in ti na inn chung an lut tikah cun a beimi he a thi dengmangmi he bing a suaimi he a rawlṭammi he ti halmi he an khat. Cucu kanmah kha thlan an kan camter i an paw khim colh ding le an ti hal riam colh ding le dam colh ding an kan camter. Kannih cu Bawipa ṭhawnnak kha sipuai caah kalpi ding ah fialmi kan si lo. Mi nun thlen ding ah. Khakha tulio i zahan zong cu fung a rami kha. Kan chawnh ta kho lai maw chikkhat te asilo na man ma ti si na man ma ti cu kei nih khan ka man ko ti ding cu foi lo cu mu ka man lo ti zong cu ka ngam ve lo lih chim cu ṭha lo mu na man ma ka aw ten rak ka kuau law tiah ka kuat hna i aw than kan thiam lo ti si Lai le ka nu le pawl cu aw than khen thiam lo na aw kha chim law a ra ko lai ka ti ka chim mi a chuak ti lo an ti Aw than a thiam rih lomi nih khan Bawipa ṭhawnnak duhtawk hman khawh cang thluachuah kan co. Cu aw than thiam rih lomi nih khan Bawipa ṭhawnnak hman khawh cang, damnak co khawh cang, Pathian ṭhawnnak hman khawh cang, Thiang Thlarau ṭhawnnak hman khawh cang, Pathian fa si cang, thluachuah kan co. Sinan ziah nawl kan ngei lo. Pathian fa kha nawl ngai usih law vawlei cung bi kan thlen hnga. Vawlei cung pi thlen ding tiang ṭhawnnak a comi kha nawl kan ngai lo i kanmah tu kha Atu lio ah a cei bik kan i cang. Kan cei taktak. I atu zong chun dak ka cawnpiak ding ka fung kha ka ka chia ko ka phi ko khi mu. Inn lei ka phan ka rel cu a fung hi a leng ah chia ko lai hi a ti na. An aw ka theih ṭhan cu mu. Voicemail ti hna kha lut i voicemail bal ni khan voicemail khan thei ti lo i voicemail a fung hi leng ah chiah tak ko lai hi a ti na. Asilole zunput a kai lio si ko lai hi a ti na. Ti a kholh lio si ko lai hi a ti na. Cule siapa hi cu mu mu fung hi zei a rel lo i a kal tak ko lai hi tin na an aw ngai hmanh kha cam tuk ka lio tam ka tam tuk dih a zi ci mi an ka chim lo te ka ruai kha ka kong long ten chim ka kong long ten chim cule na man ma timi kha tam tak ha khol cha do tuk ma timi te khi mu san lio na man mo ti si mo kha cu tu chan a zum te ma Cu kei nih khan ka man deuh lo i aw tein rak ka kua. Aw than ka thiam lo i caan ka rak ṭial lai mu ti elaw ca an rak ṭial ca kha a let men chok hei ca a rel kho lo. An ca kha telephone nih remh piak hoi cu aw tulio cu telephone ṭha cawk kha khiat sa hoi phone a hmang thiam lo mi nih kan phone ṭha ṭha an cawk tikah an ṭial mi Hakha ca kha mirang ca an leh piak dih. Ka dam lo e timi kha ka dong mak ti bak na tial na tial ka dong len ti na ti ka dong len si si ngo okay ni mirang holh thiam tuk hin hui ka dong len ti dong len si si ti ka pal sual sa pa ka dam lo ti na e me telephone kan lai holh a thiam lo tikah cun a kan zaangfah tuk mirang holh kan leh piak dih kan leh piak dih kei nih ka leh hoi hna zazok ka leh hna a let tak na leh dih ve hoi i relationship pehtlaihnak kha tam tuk kan vaivuanpi kan vaivuanpi atu cu Bawipa na kan zaangfah i nawlngaih timi sullam kha a dawimi tam kan tam ngai cang nawlngaih dawimi hna he fungchonh le nawlngaih dawi rih lomi he fungchonh kha zeidah a dang ti si ahcun nawlngaih a dawimi hna he fungchonh cu kan i chawnh tin te khe an ṭhangcho hmai an lan cule nawlngaih a dawi rih lomi he fungchonh cu hnulei kir pian kan tim lengmang anmah duhnak tuah pek an kan timh lengmang. Curuangah atu cu biahalnak te ka von tuah ta lai mu. Cu biahalnak tuah kan kal lai mu. Kan ka tial lai ah ṭha tuk ni hin ca thiang dih cang, thiang dih cang, thiang ṭha tuk. I kan ka tial lai i ka hnawh ṭhan lai mu. Curuangah hnawh ṭhan van nan duh i ṭial ta u law, ṭial lo zong poi lai lo, ti lo. Mino va ngei rih lomi le nupi ngei rih lomi zong ah va ka ngei cang ti ruahnak te hen rak zoh ve u mu. Nupi ngei fa ka ngei cang timi ruah fa ngeimi ca mu. Mirum mirum kan si mirum kan si i lai ti cu lai mirum kan si lai i ruahnak sa mu. Mirum kan si lai i US dollar ting hnih kan nei lai. Ting hnih cu khu se ya thong tong ting ting hnih kan nei lai. Kha ting hnih. Fa pahnih kan ngei lai. Pathumnak. Fapa upa kha nawl a ngai lai. Palinak. Fapa hniang pa kha nawl a ngai lai lo kha. Panganak fapa upa kha American cu nih cu hihi cu sullam lo ti Kawlram ah Kawlram ah sullam na America cu sullam lo lo Kawlram cu sullam um tuk nain nan nih cu insurance te hna nan nei cule co nan in bawmh tuk caan sullam ngei lo Kawlram ah sullam ngai fapa upa kha university kai a duh lai i university kai a duh lai i budget ting hnih na ngeih caah khan ting khat le cheu a dih lai a dih lai. Paruknak fapa hniang pa kha nawl a ngai lo caah sizung a phan lai i sizung a phan lai i dollar tingkhat le thong 80 a dih lai an in ti lai. Cu tikah fapa hniang pa na pek ahcun fapa upa kha siang kai kho ti lai lo university. Fapa upa na pek ahcun fapa hniang pa kha thi lai. Kha pasarihnak. Zeidah na thim lai? Nawl ngai lomi maw na bawmh lai nawl ngaimi? Nawl ngai lomi ca maw tangka na hman lai nawl ngaimi ca? Pasarihnak. Hihi tulio i Baibal a kal ning bak si. Baibal ca hi hitihin na rel lo si zeitik hmanh ah Baibal ca kha na rel hom lai lo. Kan cu vanram phanhnak kan ti ca khan an rel hom lo. Vanram phan duhmi vialte hi Baibal ca kha vanram ka phan bak lai khamhnak a tlau kho lo timi le vanram ka sung kho lo timi hna kha Baibal ca na rel maw na rel hlah ti zero a hau lo an ti. Zero vanram phan ka fian cang Baibal ca hau ti lo an ti. Sa Jesuh na tong maw te tong hlah ziah ka ti vanram ka phan ka fian Jesuh ton hau lo an ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak na tong maw ti ton hau lo zeiruang van phang ka fian cang ton hau lo ti. A biapi mi vialte ka hau lo ti. Sia zei na ngei vel ngeihnak ka ngei grace ka ngei ti si kha. Hi fapa hniang pa hi na bawmh a si ahcun grace si. A thi dingmi na khamh khawh. Fapa upa kha na bawmh si ahcun truth si hmailei thluachuah nan co lai. Kha zei dah thim lai. Pakhat na tangka ting hnih kha kap khat lei a dih lai. Fapa hniang pa na hman ahcun ting khat le thong sawm le thong 20 lawng tang lai. Fapa upa na budget na suai piak ahcun thong 50 tang lai. I fapa upa le maw na thim le fapa hniang pa le pakhat lawng na thim kho cang na ngeihmi a dih lai cang. Ting hnih kha na ṭhan kho ti lai lo caah fawi ti lai lo caah zeidah na thim lai. Carel a har deuhmi ca cun ti ka vun rel ṭhan lai mu mit a ṭha lomi caah mu. Mirum kan si lai i ting hnih cu America cu mirum an si lo cu kan Kawlram cu mirum bak kan si cang mu. Ting hnih ting hnih cu Kawl kan ting thong riat ting thong riat Kawl tangka ting thong riat bak si ko. Ting thong riat na ngei lai Kawl tangka American cu fai deuh lo American cu ka ngai thiam mu kei Kawl lak ka kal ca mu. Ting thong riat na ngei lai. Ting thong riat na ngei lai i fapa pahnih na ngei lai. Bible ca chung um bakmi si hi Bible ca chung um bakmi. Ting thong riat na ngei lai i fapa pahnih na ngei lai. Fapa upa kha nawl a ngai lai, fapa hniang pa kha nawl a ngai lai lo. Cu tikah nan thi rih lo cu ropek har rih lo cu ropek si lo atu lio hman dingmi si lai. Nan thi tikah ropek dingmi si rih lo. Bible ca cun ropek tiang a chim. Khi ro tiang a chim lengmang. Paul nih cun inheritance, inheritance a ti. Atu cu inheritance lo, daily life caah, for the meantime event caah mu. Fapa upa nawl a ngai lai lo, fapa upa nawl a ngai, fapa hniang pa nawl a ngai lai lo. Cu tikah fapa upa kha ca a thiam lai university kai ding ah aa tim cang. I university kai ding ah khan ting khat le thong sung ma a dih le budget an hal nu le pa kha ka pa le ka nu university kai lai ka budget cu ting khat le thong sung ma dih lai nan ka ruah piak kho lai maw nan ti lai. Nawl ngai mi nih cun nu le pa kha chiat an serh bal lo a nawl in an nawl. Nan ka ruah piak kho lai maw? Nawlngai lo pa cu a duh pan um lai i aa hrawh lai i sizung phan cang. Sizung phanh tikah sizung ah khan amah zohkhenhnak le a dam le dam lo cu sibawi nan chim ti lo zohkhenhnak ding si ko a dam lai maw ti nan ti lai sibawi nih ka thei lo ti ko lai. Sinah amah zohkhenhnak ding ah tingkhat a thong 80 dih lai. Fapa hniang pa nih khan na fa ka si lo maw ziah sizung na kai ter lo a ti cang lai. Is it not me your son? Nan ka daw lo maw an ṭah hnawh cang lai. Sizung ah a man rak ka pek piak ko tiah mitthli a ṭap cang lai. Ahodah nan pek lai? Aho nih dah nu le pa tangka hman khawh bik? Hihi cu leh ding a leh ding ah foi lo mi si inn ah kirpi ko mu laksawng kan ṭhen hna. Hihi cu zungzal innsa thi tiang innsa siseh mu vancung phan tiang zeicahtiah vancung phan duhmi kan tam tuk caah khan vancung tiang phorh ko si mu vancung innsa kha. Kei cu hihi pastor kan simi hi pastor kan simi hi khuaruahhar Bawipa nih zeidah a tuah timi theih a duhmi hna cu hi ka ton lengmang. Atu le tu ka ton. Ka ton a tam tuk cang. Ton tam tuk cang. Ka ton tam tuk cang tikah nu le pa tam deuh nih cun sizung ummi caah an hman. Cu tikah university kai dingmi pa kha lungrawk i kai kho ti lo. Kai kho ti lo i nu le pa tangka i bochan ti loin amah tein ka kawl lai tiah ti hoi a nu le pa nan sian hoi lo. Laimi tam deuh cu kawl hlah rian tuan cang phaisa kan nei ti lo ti si hoi. Nawl ngaimi khan hrim nawl ngai lomi khan pek. Lai ruahnak cu cut bak si. Kan Lai lei ruahnak cu nawl ngai lomi kha he an pek in nawl ngaimi khan hrem. Nawl ngai lomi pa nih khan a nu kuang kha a bauh i namtong in a bauh i a nu sui vialte lak i zuar dih i cucu zeihmanh ti kho lo. Nawl ngaimi pa kha keimah tein siang kai lai timi kha nu le pa nan sianh lo rian ṭuan an fial hoi. Cucu Lailei philosophy mu, way of thinking Laimi. Mirang pawl cu kha khan an cu khuan ruat manh cang. Khuan ruat manh cang. Zeitin khuan ruah nawl ngaimi pa kha an phaisa an pe bak lo. Pe lo. Amah te nawl a ngai cang caah thluachuah an pek colh. Thluachuah an pek i amah tin kal thiamnak an cawnpiak. Phaisa an pe lo. Nawl ngai lomi pa kha cu phaisa an pek nain kanmah Laimi pek in an pe lo. Cham ṭhan dingin tiah leiba in an pek. Cutikah kha cham ṭhan ding pa kha na cham na cham ṭhan te lai tiah philosophy an ṭhehpiak. Cutikah a vun dam hnu ah khan cham dingin leiba an chiahpiak. Cutikah kha leiba kha a cham ah khan a nunnak a thleng. Kan i Laimi cu cham ṭhan ti um ti lo i ka nu le ka pa tangka ka hman khawh cang tiah ti a donghnak ah nu le pa nunnak tiang hman. Nunnak pa nunnak liam tiang in nawl ngai lo an hman. I hihi cu leh hau lomi tiah ti ko sila mu. Curuangah zumhnak nih minun a thleng lo. Minun a thleng lo. Nawl ngai nih minun a thlen. Nun thlen duh ahcun nawl ngai nih minun a thlen. Zumhnak cu Bawipa i a chimmi zumh cu nun thlen si lo. Nun thlen si lo. Sinak thlen si. Sinak thlen. Atu ah America lam nan phanhmi hi nan nun a thleng lai lo. Sinain nan sinak te aa thleng lai. Kawlmi sinak te kha American sinak ah aa thleng lai. Zeiruang tiah nan zumh caah nan ra. Hi Malaysia in Laitlang in Malaysia in nan zul Malaysia Laitlang Malaysia nan tli Malaysia in America nan phan nan nan zumh caah nan zumh caah min nan thut lengmang i America nan phan. Sinain nan tikor din aa thleng lai lo. Laitlang tikor nan cah lengmang ko lai. Laitlang tikor a cahmi zeitluk dah an rum. Meng thong 20 thong nga tikor kuat cu Allah a mak tuk ee. Cule Bawinu tiva i sapherh te kha anmah ei lo in America an kuat. A si a fak tukmi nih khan an sapherh kha a rum tukmi an kuat. Cule a rum tukmi le vanlawng ka rong an kan hlonh piak dih. Hmunthur an ti an kan hlonh piak dih. Kei kan rak phor i sapherh kha hmunthur an ti an hlonh cang. Ka zoh i ka cil zong chuak dih. Laitlang ah ei hna seh tluk na ṭhat hnga ei lo an rak kuat i vanlawng rong an hlonh. Cucu an hlonh te chim a chim hmanh kan chim ngam lo. Zumput ah tla. Cucu nanmah ka kam pawl kha vanlawng rong an hlonh e te kan ti Kawlram lei kha cu an hlonh kan ti ngam hna lo. Kan ti ahcun an ṭap lai. American pawl an mui he zeidah cutin an i fimter i an i thiamter i zeidah an i titer i dawtnak an kuatmi dawtnak zong thei lo Mirang pawl mi mirang hrut mirang lungthin an hrut tuk i dawtnak zong thei lo i kha Lai dawtnak mit in mirang an zoh tikah mirang khan hrut tuk an fale zong mirang a va sual lai an ti an ṭih tuk cang. Siapa ka fa mirang va sual lai thla ka cam piak lai bak va ding i si kan khuami bak va ding in zei ruangah ti mirang an va an hrut dih lai mirang cu an hrut tuk. Nan khuami nan khuami va an fim lai. Nan khuami cu vawlei cung an fim bik maw? An fim bik. Mah khuami an fim bik. Kan lung a kan tongmi kha mifim kan ti, kan lung a kan tong lomi kha mihrut kan ti ko cu. Kha kha mirang holh semantic ti semantic. Semantic cu ti mah lungton dingmi, mah lungtongmi kawl khi semantic mindset semantic. Semantic timi cu na ruah ning in a tuahmi paoh na dawt. Na ruah ning in a tuah lomi paoh na huat. Curuangah nan khuami cu na hmet in na ruah ning an rak tuah cang ca khan naa ziak. Theipi kung dang nan rak ṭhu lengmang ca naa ziak tuk cang cu mu. Cucu semantic ti si. Cu hnu ah semantic hnu ah khan perception timi dah hoi. Perception cu kan bu te lawng kan dawtmi khi perception cu. Doctrine khi perception cu. AC le AC an i dawt ning a mak. Vanram tiang kut tlaih bak in thi hmanh ah thi ṭi ding in. Baptist le Baptist kan i dawt ning a mak. UPC le UPC an i dawt ning a mak. The church le the church chinchin cu an i dawt tuk. Mei a kang zong inn chungah an ṭhu dih ko lai. Khakha perception ti si. Doctrinate. Mu perception timi cu kan cohlan cangmi kha midang cohlanmi le kan cohlanmi kan thleidan i kanmah cohlanmi kha kan ri, midang cohlanmi kan hlonh. Khakha vanram phanhnak te hna ti cu mu doctrine kha. Doctrine cu vanram phanhnak si lo, nifatin te na nunnak i himnak ti si. The meaning of doctrine is your daily perception for your living. Doctrine cu vancung phanhnak si nem lo. Ni nia kan ni lai tlang le cu doctrine vancung phanhnak kan ti. Vancung phanhnak timi cu Pathian tonnak tiang khin Jesuh lawng su. Only Jesuh. Jesus is the way to go to or to meet God. Jesus is the way. Jesus is the truth. Jesus is the life. Cucu doctrine cu vancung phanhnak si lemmam lo. Na nunnak, nitin na nunnak i it is a security for you. Security te si. Perception is a security. Semantics our thinking. Kanmah kan ruahmi kha semantics si. The way you think is semantic. Midang he na ruahnak aa khat lomi khi nangmah na semantic kha midang he aa khat lomi kha midang kha a palh keimah ka hman na ti kha semantic a sal ah naa cang. Na ruahnak sal ah naa cang. Midang zong kha a ruahnak kha hman ve le nang na palh ve le zeitiah kan hmuhmi paoh hi thluachuah co dih. Thluachuah co dih. Cun thluachuah co dihmi kha aho ruahnak paoh kha a thluachuah a copi na ti ahcun khakha thluachuah co bak ve ko lai. Pakhat pa nih angki chia na hlonhmi kha a pam tuk eh tiah ti coka ah put i pakan kholhnak a hman. Kha. Nang nih na hlonh ko poi lo. Zeitin na ngeihmi kha a za cang na hlonh poi lo. A chermi pa kha nautat ding si lo cu. A chermi pa nih khan coka pakan kholhnak a hman, inn hnawhnak a hmanmi kha nautat ding si lo. Ka hlonhmi a chermi ti ding si lo. Aw, na hmuh ning zei a si? Ziah na cher? Kei inn ah hmunphiah hmunphiahnak ka hman, pakan kholhnak ka hman. Mu dumtawnnak ka hman. Aw, si tak e, kei zong hman ding si le nan ka rak theih lo caah si kha. Kan hmuh kan hmuh semantic tampi khi ti kan rak aman kan rak theih lomi kha midang nih an theih value kha kha kan nautat. Kan duh lomi kan hlonmi poah chermi poah kan nautat. Kha kha semantic sal kan si. Keimah ka hman bik timi sal. Cun perception to doctrine. Kan doctrine nih thluachuah kan co tuk. Midang zong doctrine thluachuah an co tuk ve lai. Na doctrine thluachuah co tukmi kha na doctrine am lomi kha pakhat hman tikah a ni cu hell tla ding na timi kha amah doctrine thluachuah comi kha zei kha zei dah si zei doctrine dah si te cu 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 a ze kei ka rak thei ve lo pi kanmah doctrine chungah um lo cu ruangah ka co chih ve lai tiah cun thluachuah co ding si nain nan nih cu hell tla dingmi kan ti hoi i sullam a ngei tukmi doctrine zong kha kan hlonh piak dih Khakha kannih kha doctrine sal kan i cang. Jesuh servant kan cang ti lo. Khakha tu ai kan hi cu Paul nih cun hihi kan nunnak hi a tem dih, a tem dih. We have been bondaged. Mu kan nunnak a tem dih. Cuti a tem dih tikah khan ni ni ah zeidah vancung pennak tiang khan kan lut duh ti lo. Zeiruangah vancung pennak kha kannih nih cun piahtana um lonak tiah kan ruah i vancung ah um lai tiah kan ruah. Ka chim ṭhan lai mu. Vancung pennak cu ti minung nih hin piahtana um lonak tiah kan ruah i vancung ah um lai tiah kan ruah. Kannih kha piahtana um lonak ah kal kan duh. We want to go to a place where there is no problem. Mu. We want to go to a place where there is no problem. Cu kannih nih khan Eden timi khi piahtana um lonak tiah kan ruah. Eden, the Eden Garden, Eden dum kha piahtana um lonak tiah kan ruah. Vancung zong kha piahtana um lonak tiah kan ruah. Khakha piahtana timi kha a um lonak kan timi kha Eden dum so le vancung khua tiah kan ruah. Khakha semantic ti si. Ruahnak sawsawh a si. Ruahnak sawsawh. Eden dum timi cu ti nawl ngaimi hna umnak. Piatna um lonak si lo. Nawl na ngaih ah khin ti piatna tampi kha amah tein tlau lai. Eden dum ti nawl ngaimi hna umnak. Semantic na ruahnak ah nawl ngai nawl ngai timi kha na ruah na ruahnak ah semantic ah khan piatna tam tuk tlau lai. Cu hnu ah a pahnihnak perception, doctrine nawl ngaimi hna umnak nawl na ngaih ahcun doctrine piatna tam tuk tlau lai. Cu hnu ahcun semantic doctrine the truth um rih. The truth timi cu Bawipa bak nih mu Bawipa nawl ngaih pemh bak khi khi the truth zong khin nawl na ngaih ahcun piatnam te lo tikah khan nawl ngai lo na nawl na ngaimi nak hmun kha na lungchung kha Eden dum zong si vancung pennak zong si teinak hmun si. Cule nawl na ngai lo cangka in Eden dum in dawi na si lai. Khakha minung khan dawi lo cu na lung chungin na dawi. Kannih cu minung thengmang kha Adam kha an dawi tiah kan ruah i khoi ka dan dawi hnga tiah kan kawl i atu hen ah cu mino pawl cu ca an rel tuk i mu kei hen an ka hal mi siapa ti ti atu hi Eden dum hi khoi ka dah um hnga tiah an ka ti nanmah nan thei lo maw ka ti kan thei lo zia nan thei lo ti nangmah kha ramkip a tlawng mi cu vawlei cung vialte na phan dih cang i a umnak zong na va phan lai tiah kan in ruat i ka phan lengmang ko Eden dum ka phan lengmang ko khoi ka zun dah si ti a umnak zong ka thei ko a khoi dah um lai tiah nan zumh ka ti Iran le Iran karlak ah um lai tiah kan zumh ti ce ral thawnak pe nan nan va zum cu ral a thawnak si vawlei cung ral tam bik nak geographically you can never find Eden Pathui in Eden na kawl lai na hmu bal lai lo geographically there is no Eden vawlei cung vialte hi na kawl lai i Eden na hmu lai lo. Zeiruangah? Nawl na ngai lomi hna umnak paoh nih khan a hrawh lai. Pahnihnak, theologically you will never find Eden. Bible sianginn ah Eden na hmu bal lai lo. Bible sianginn cu doctrine le theology kan i elnak class chung hmanh ah kan i el. Cheukhat cu kan i el cang kan an lung sau lo an thin hung colh. A thin hung foi tuk mi zong class chung an um ve. A thin sau mi zong kan um ve. Saya te hmanh khi a thin tawi mi tampi ni tel. Kan van i el hnu cun kan hmai chia cang. Thaing kip tu saya te hmanh kha la phak ni ti kho ti lo. Fak deuh kan i el ahcun. Cun Bible siang na Eden um lai lo. If you think Eden will be in the church, biakinn Khrihfa biakinn chungah um lai na ti ahcun Eden um lai lo, AG zong um lai lo, UPC zong um lai lo, the church zong um lai lo, Baptist zong um lai lo, RCM zong um lai lo. Church chung zong um lo. Kha church zong ah khan nawl a ngai lomi tam tuk an um ve. Nawl ngai lomi dawi siseh pakhat kan tang ai lo. Kanmah ring kan church zong kan chim to lai mu. Kan church cu duh a nung taktak. Nan ra cu nan khuaruah hal lai. Kanmah church cu duh a nung taktak. Zeiruangah a hnakkhawng ngei lomi zong kan um. Nawl a ngai lomi zong kan um. Zuri bul a pumi zong kan um. Cule kan kan church cu kan tling dih. A ke beimi zong kan um. A mit ṭha lomi zong kan um. Khrihfa lawng si lo Buddha zong an i pum rih hoi. Buddha hmanh ah khan zuri mi zong ni pum dih kan church minung kan tling dih. Bible siang siaci pa rak i pum i kan Laimi mu siaci pa rak i pum i thaizing ah siavan te nan chat nan biakinn cu vawlei cung i kal a nuam lo bik biakinn sia ti zeiruang ah ti hnakhong ngei lomi te hna mi ka lung a dong ti. Anih Bible siang lei cun chat cu aa dawh tukmi lawngte ṭhut. Bible ca a pehmi lawngte in ṭhut hla sak hmanh ah ah ti lang den kal. Hlan lio lai tlang ci ha lo. Biula ram a ti bonu ti vai khuachia pawl an lau. A sa tu sa lau lo. Khabak kha da chat sang tuah. Atu kan kan chan si lo. Ka le hoi al na khom lo mi, a mit pakhat um lo mi, mu a ke bei mi, cu Khrihfa lut rih lo mi kan tling dih, kan tling dih. Kha. Cucu zeitin if you look for Eden in our church, kan Khrihfabu Eden rak kawl lo na hmu lai lo. Meeting kan tuah hlan kan i el cia dih cang. Meeting kan tuah khin cun kan bu cu laphang hmanh kan ni kho te lo. Pum kan thok kan i el dih cang. Christmas kan tuah lai te hna cu kan i el ning amak voksa le alsa kan i el i cuai thum le cuai nga bak khan kan i si. Kha. Vancung pennak cu a ngaithiam khomi nih an co. Sual a phawmi nih an co kho lo. Ngaithiam khomi nih an co. Cucu kei kha an pastor ka si. Siama nih zeitin ah chim te hnga ti an ka bawi pakhat man chim loin. Hello. Ka nuam kho tuk. Ka lung a tling tuk. Bawipa nih a kan ngaihthiam lai i amah tlung ngaihthiam kaa zuam ve lai. Bawipa nih hi vialte ngaih a thiam hna i biakinn in dawi lo a biakinn a ratter hna. Bawipa kha a thinlung a bengh hna lai si kaw a beng fawn lo. Curuangah eh ka pa nih ngaihthiamnak Bawi Jesuh a lung sau tuk ka cawn. Pum din siapa zia kha kha na, na, na luh ve lo zeidah ka lut na chim ve lo kha tluk an chimmi thluachuah cawngmi cu ka chim ve lo zeidah an chimmi nih fimnak tam tawng ka pek fimnak tam tawng kan co. Curuangah vancung pennak cu lenglei um lo chunglei ah ka chunglei ah khan ngaihthiam nun he te a ka cawnter. Chunglei ah um bak cu. Ka chunglei ah khan Bawipa lungton a ka cawnter. Ahohmanh nautat lo le thleidan lo in zoh khawhnak mit a kan cawnpiak. A fim deuhmi, upat deuh i a hrut deuhmi, nautat deuh timi kha Bawipa nih thleidan lonak kha a kan cawnpiak. A mit um lomi pa nautat i a mit ummi pa upat timi kha thleidan lo a kan cawnpiak. Cheuhra cheukhat pe lomi nautat nih cheuhra cheukhat pekmi upatnak thleidannak kha um lo na kan pek. Kan kan Khrihfabu cu a hlu kan thei ah hin min tial zong um lo. Cule min tial zong um lo. Cule khi midang cu ka thei lo ke cu ka thup tibang thup tibang ka khup. Ka langhter bal lo. Ka thup. Ka thup i ka khumh. Ka khumh hnu ah keimah kha pastor ka si nain tu hi pastor ka si nain kan bu tangka a hlu khi nihin tiang hi zeizah lut timi ka thei lo. An ka chim bal lo. Khoi dan hman timi zong ka thei lo. Zeiruangah ka vun theih cang kan ka thin hung cawk. Thin hung cawk. A tlaitu kha sual ka phawt cawk. Zeiruang hnuah Bawipa na vun ka cawnpiak. Hi tangka te ah hin man lungre theih. A ka ti, a ze a si tak ka pa hi tangka te ma ka lungre theih. Hi vialte minung tan pang mia sua mu. 1 billion man nuhmei, 1 billion man mu mitcaw, 1 billion man an thluak ah trillion, 86 trillion, 83 trillion neuron a ngeimi hna, bawmtu ngei lomi, zohkhentu ngei lomi tam tuk khan an ṭhut lio ma cu a hlu te cu ma eh sorry ka pa ti kha pawl kha he ka bawmh hna. Tangka tlai pawl ka bawm hna lo. Kha nuhmei ngakṭah ka bawmh hna. An pong ka ṭhut hnawh hna, ka chawnh hna. Cule pum din rawl einak caan Khrihfabu ah khan rawl einak te hna an tuah ṭheo. Pum di ah mu. Kha pum di rawl einak an tuah khin kei cu khi a sifak bikmi ka va ṭhu ve. Zeidah an lungput singa, zeidah an ruahnak singa, zeidah an ka va ṭhu ve, ka va ei ve. An rak kau siapa cabuai rak ei cang law ti ka pastor einak ah ti an rak kau a si maw ka rak ei te lai ka ti anmah sinah ka um ko. Um ko. Kha zong ka rak ei te lai ka ti ka cabuai cu amah tein um ko. Ka rawl zong amah tein um ko. Kan ei dih hnu ah ka rawl cu amah tein um ko. Anmah sinah ka ei ve ko. Cu nih cu zeidah ka cawnpiak? Vancung pennak ka cawnpiak. Vancung pennak khua um timi kha a ka hmuhter lengmang. Cu ruangah ka chim hna, vancung pennak ka hmuh lengmang e. Eden dum ka phan lengmang e. Siapa kan phan duh ve, leisa kan chim law. Nan hrut tuk ngai ye si lo a min song to bong kan i ti hnu zi tina a tang le cu nan chum long ngan ti kan i el hoi kha. Kan i Laimi nih hin nei ban kha Buddha tata si kan ti kan hlawh ni kong king lak. Kawlmi nih khan kong kim cu vate um dang an ti nei ban an lak. Curuangah Bawipa rianṭuanmi Kawlram i Bawipa rianṭuanmi tampi cu ti semantic problem le perception problem anmah hmuhning kha um an upat tuk caah Kawlmi pakhat hmanh an ngah kho lo. Ramdang bawmhnak tam tuk an lak nain Kawlmi an ngahmi tlawm tuk ngah kho lo. Zeiruangah Kawlmi lungput vialte kha an hlonhpiak dih. Kawlmi hmuhning vialte an hlonhpiak dih. Kawlmi timhmi vialte an hlonhpiak dih. Nitlak lei timhmi an pek tikah ani nitlak lei cu kan duh lo an ti ve ko. Nitlak lei nin chuah kha kan i ral. Khrihfa nih a ralter. Khrihfa nih a ralter. Christianity cu ti nichuah le nitlak ralter tu ah cang. Ni nia nichuah lei nih Khrihfa an fuat tuk cang. Tu ni an ti ni an thah cang. An thah. Indonesia an thah. India an thah cang. Atu cu Jesuh Khrih nih Khrihfa kong chim bak lo. Chim bak lo. Cule mi nautatnak kong voi khat hmanh chim lo. Minung hell kuatnak kong chim bak lo. Chim bak lo. Bible ca hram thok in a dong tiang hi religion kong chim bak lo. Bible su nih Pathian zong religion kong chim lo. Chim lo. A hram thok Adam in Bawipa na chimmi cu Genesis a ngan pakhat hme pakhat in Bawipa Pathian nih a chimmi cu biaknak kong pakhat hmanh chim lo. Van le vawlei keimah ta ti khua dah biaknak um lai? Um lo. There is no religion. There is no religion. Van le vawlei zeizong vialte keimah ta dih. Vancung zong Bawipa Pathian nih ser. All galaxies are created by God. Curuangah cun if you create, then you own by you they are owned by you, are owned by God. So if all created are owned by God, then God is the owner. Khakha Bible ca na chimmi si Genesis ngan pakhat in thong. Genesis ngan pakhat God is the owner. Curuangah neiban zong cu Bawipa ta. Curuangah neiban kha biaknak le Khrihfa nih rejected. Sinain Bawipa nih sermi si ko. Kei cu ka ti neiban neiban pain sin ti de ka ti hna kawl pawl kha. Cunuah neiban pain sin ti kha neiban pain sin ti la. Kan thei lo an ti. Hey, neiban pain sin nan thei lo. Ma chia bu bu an ti. Zia neiban kal nan duh lo maw ti. Oh, nan duh pain sin nan thei hau cu te. Kei tu American American kal lengmang i American tamara ka theih. American bawi vialte ka theih, immigration zong ka theih, visa zong ka lut tikah American uktu ka theih. Curuangah anmah nih khun an ka pek lawng ka lut kho. Khun an ka pek lawng ka lut kho lo. Nei ban pain ni ra hla an ti na lut kho lai lo. Kha pain ho kan thei lo. Ani cu nei bang pain thei lo i ani cu nei bang ko yau me ti te lo an thei yau yau te phan te lo lo va te thingkung fu mi he lo. Yau me yau zung li yau hnu ah win me win me an ti lo. Kha nan nih cu nei ban yau me nan ti lo mei aw win me nan ti lo. Kei cu pension ta phet e. Neiban pension cu ka pa. My father is the owner of Neiban. Kha zeidah Bible ca he ti el ho. Genesis a ko cu Genesis pakhat ah. Genesis Bible ca he bai ha chet halo Genesis pakhat he pakhat na Bawipa nih ka ngai dih ti. I am the owner of Neiban. Ko pit sorry. Kha Kannih cu Genesis in lak duh loin vancung phanhnak thengmang in kal hnawh i Johan a ngan pathum he 16 in kan i thok. A dawtnak rumro kha kan kan lak duh i a nawlngeihnak kan duh bak lo. Tunai i sizung kaimi pa nih kan pa sizung nan ngan ka pek pek lai lo ma ti a tap cang kan pek pek hau cang. Khakha na palh si lo na hman zong si lo a dawtnak rumro kan ngah duh cang. Johan ngan pathum he 16 Bawipa nih vawlei mi a dawt tuk caah fapa ngeihchun te vialte a pek fapa cu mi paoh cu vancung an phan vancung an phan ti lo pa an ton ti khamhnak an co ti. Kannih cu vancung rumro kan lak kha. God is the owner of Neiban. Keimah kha a fa ka si. He's my God is my father. Phaya ku rong ma a phi lu khoi le lu laka kong ho na si ka ti. Oh. Kei cu ka ong ngam. Na du le na khuachia vialte au dih ra hna seh. Ka pa min in ka dawi lai. Kawlram khuachia vialte khi dawi ding ah kaa thaw lo nain anmah nih rak ka dawi piak tin ka dawi piak ko hna. Zei khuachia hmanh ka ti lo. Zei ruangah khuachia vialte ka pa nih uk dih hna. All khuachias are uk by my father. Right? Ka mirang holh cu a fiang tuk ti. Khuachia khan S the hau mu. All khuachias plural mu. All khuachias are uk and controlled by my father. Khuachia pakhat hmanh nih ka pa kha an el kho lo. An el kho lo zong ah ka pa nih timi cu kan nawl nan ngai lo caah vancung kan chuih hna i vawlei nan tla ti. Tu vawlei tlami hi ken chuihmi lawng te an si. Ralkap le palik in dawimi an si lo. Phik chuihmi te an si. Cucu a thah hna lo cu mu. Thah hna lo. Vawlei an nunnak a pek rih hna. Cu ruangah a fawi tukmi kha har tuk nan ruah. Nawl ngai lomi nih hin nawl ngai lomi nih a fawi tukmi kha har tuk nan ruah i nawl ngaimi nih le a har tukmi kha fawi tuk nan tei. Kha cucu Adam in kha tu cu hi hi tu ah Adam biakam kha biakam thih sa dead covenant biakam a thi tiah ka chim cang caan hin cu ka peh ti lo caan ti lo ca mu dead covenant biakam a thi. Cu biakam a thi caah hika hin Pathian hi a ngeitu tiah timi kha a nawl an ngai ti lo caah Satan nih khan a bawmh hna. Satan sponsor dem mu. Tu lo sponsor kan uar tuk caah mu. Who is your sponsor? My sponsor Tan Tan. Okay. Tu le sponsorship timi khi tha ten zoh law. When it comes to sponsorship tangka si lengmang lai. Tangka si sponsor timi biafang nih khin tangka sawh lengmang. Mentor timi nan zoh ahcun tangka sawh ti lo. When it comes to mentoring, Thiang Thlarau ṭhawnnak tiang phan lengmang. Cun mentor nan neih ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak nan phan lengmang kho. Sinan sponsor nan neih ahcun tangka lengmang nan phan lai. Sponsor ngeimi hna ka zoh hna an hrut dengmang lengmang. Sponsor ngeimi tangka rak phanh lo pawn an lungdong. Thlacam piak lengmang hau. Siapa ka sponsor pa nih phaisa ka kua rih lo i thla rak ka cam piak ka sponsor pa kha a paw khim dingin anmah lawng si lo an sponsor tiang paw khim ding cam piak a hau. Tangka based sponsor mu kha. Cu hnu ah Abraham Zahan ah Abraham kong kan chim cang i khakha Abraham cu Old Covenant zei ruangah dah Old a si ahcun a tefa nih Bawipa nawl an ngai lo caah tucu Bawipa nih khan New Covenant tuah cang lai caah Hi Adam le Abraham hi an i rem lo i an i that lengmang. An i rem bak lo. Adam le Abraham tefa rem ding cu foi lo tudang ni do ni do lai kan ci kan i hmih lai an ti. An ci ni hmih lai. Adam tefa lakah Abraham tefa ci hmih a duhmi hna hi mu kha Russia an si lo. Russia kha Adam tefa lakah mu Russia ram a si lo. China zong si lo. Japan zong si lo. India zong si lo. Kha. Mu si lo. Abraham tefa ci hmih duhmi hna hi a unau bak an si. Kain le Abel an i thah bantuk khan atu Iran le Iran pawl hi Iran le Iraq pawl hi Abraham i a pa khuami an si, Ur khuami an si. Hlan lio cun Ur an ti tu cu Ur kha a min an thlen. Hlan lio ahcun Ur mi an si. E atu Iran Iraq vialte hi Abraham i keimah si mu lautu mi an si. Atu cu Ur i ummi hna kha Ur kha a min aa thleng aa thleng aa thleng i cu Ur kha Iran tiah aw aa thleng aa thleng i Iran. Hakha holh zong kha hlan lio ahcun Na ke lai ma ti tu cun na kal lai ma aw ka ti khan. Hlan lio cun van ruk tu he ve re eu ti sai cu hak hol cun hripi hol a lo lai cu. Hripi nan tam ca ka van ti sual mi si mu. Hripi lungfah lo nak ca mu. Hripi pawl cu na ke la ma na e le ma ti lengmang si a pein kho chung pein Hakha hol khan hrawh piak. Khakha Laitlang ka chim i an nih nak an thi dengmang si lo. Hripi holh nih Hakha holh a hrawh si lo. Hripi holh khi Hakha holh a sit bak si. Sila Hakha holh tu kha Australia pawl nih an hrawh piak. Thongkhat zariat 90 khan Australia bu hmu pa nih khan Hakha holh kha a pei tuk caah khan L te hna K te hna a thlak piak dih. Zeiruangah Lai holh ah khan final initial, medium, final ti mi final lei kha Lai holh ah khan K te hna, S te hna, R te hna kan rak ngei lo. Curuangah khakha kan holh kha a hram thok ca a dawh tuk na a dongh kha a pei dih. A pei dih caah khan Australia buhmu pa nih khan hi cu si kho lo, rawl zong rue an ti, kal zong ke an ti, vel zong ve an ti, bok zong baw an ti dih caah khan mu a khe le a thi pawl kha um lo caah khan Australia bawipa nih khan a ṭheh piak dih. A ṭheh piak dih hnu cu Hakha cu mirang holh lo zong cu. Dawt nak hlan lio cun dawna ti sai cu mu. Atu zong hi kanmah lo tu pawl cu dawtnak hi dawna an ti ko. An thleng kho rih lo. Kei ka min han vangrang u an ti aja a donghnak le catlau dih. A ram thok lawng kha vang le rang le u a ram thok hman dih ko. A donghnak le kha khe tlau. Em zong tlau dih. Lai holh a donghnak lei kha final word ah khan plosive um lo. Plosive bok, ok, ik, alk ti pawl khi rak um lo. Khakha Mirang pa nih a ṭheh piak hna. A khumh piak hna tikah cun cu Hakha cu Bawipa thluachuah pek cang hna cu Mirang ṭheh piak mi caah mu kal el kha hlan lio cun ke ti si mu. Cu ruangah pei tu zong hi nawl ngai le nawl ngeih kha kan i el lengmang. Kei nih nawl ngei nun ka ti lengmang tikah siapa nawl ngei nun si lo nawl ngai nun si e an ka ti aw nawl ngai nun cu sakai sin nawl ngei nun ka ti san lengmang. Siapa nawl ngei nun si lo nawl ngai nun si an ka ti khuate pawl nih khan nawl ngei nun khan theithiam lo nawl ngai nun tin chuan duh. Hakha pawl nih la nawl ngai nun an ti duh lo nawl ngei nun an ti lengmang. Hakha pawl hna hnok. E caan ka kual siapa nawl ngei nun si lo nawl ngai nun si e an ka ti aw nawl ngai nun si ko e zia nawl ngei nun na ti lengmang ti ko aw fiang lo ca si lau tu ka si hen cu Hakha cu sin lo nawl ngai nun ka ti hnga mu aw cu H le K kha lautu cu kan kan ti kho ti lo cu. Kha kha final word ah khan mu plosive timi a puakmi hak huk hik hak ar pawl kha kan rak ngei lo. Cucu atu kha hi pawl hi cu bantuk khan hlan lio pawl hi Abraham nih a kaltak hna. A kaltak hna cu an holh kha hman ti loin Hebrew holh tiah Abraham holh bak khan hman cang. Hebrew. Hebrew holh an hman i Jew, Jews tiah tu cu min an auh cang. Kan i Laimi cu Jews kha kan hmang kho lo, Judah kan ti, Judah kan i ziak. Judah timi cu thlanglei pennak sawsawh si. Israel mi vialte khi a huh lo. Laitlang i Judah mi pawl, Judah mi pawl kan timi khi Israel mi vialte a huh kho lo. Judah cu thlanglei pennak te lawnglawng. Judah pennak te lawnglawng kha huh kho. Chaklei ah Samaria pennak vialte le Israel pennak vialte kha huh kho ti lo. I kan nih cu Judah pen Judah Judah kan ti sual mi cu Jews an ti kha. Cu hnu ah cun tu cu kha pawl kha ni nan ti ne ka chim cang kha mu. Atu cu Bawipa Jesuh nih biakam thar a ser. Biakam thar kha Adam chan lio ahcun Adam chan lio ahcun Bawipa le Adam bia nak kammi kha zeitindah an i kam timi kha kan kan tlai kho lo. Bia an i kam lio te event an tuah lio te khin zeidah an thah, caw maw an thah, vok maw an thah, ar maw an thah ti kha kan tlai kho ti lo. Kan tlai kho ti lo tu lio ahcun Adam tefa cu kan pupa hna cu sa cu an thah nain zei sa timi kham lo i Laitlang cu vok a thahmi zong an um lai, caw thahmi zong um lai, sia thahmi zong um lai, uico thahmi zong an um lai, rul thahmi zong an um lai. Sathi cu an luanter ko nain zeidah an thah timi kha kan tlai kho ti lo. Kan tlaih kho ti lo caah biakam a thi cang caah tu cu Laitlang cu raithawinak an ti raithawinak kha caw zong an thah ko lai vok zong an thah ko lai. Khakha Bawipa sinah an thawi kho ti lo caah khuachia sinah an thawi. Khuachia sinah an thawi. Abraham cu Bawipa he biakam an ser lio ah khan a fapa Isaac in an ser. A fapa Isaac in an ser i Bawipa nih fapa Isaac na ka pek cang caah tiah ti Isaac hmun ah khan tuu a pek. Cu ruangah tuu in an thah. Tuu in. Tuu in raithawinak an tuah. I biakamnak kha tuu thi in an fekter. Fekter. Atu cu Bawipa Jesuh cu biakam thar a ser tikah New Covenant a ser tikah New Covenant ser tikah khan sathi zong a hmang ti lo, tuu thi zong a hmang ti lo i amah thisen a hman. Jesuh Khrih thi in a hman. Curuangah vailamtah maw a biapi deuh Jesuh thi timi hmanh khi kan tlai kho ti lo. Zeiruangah a biapitnak a thuk tuk cang i a sullam kan kawl ah khan a ngan tuk i hman cawk si lo. Mi tampi nih vailamtah sullam kha an lak i khuaruahhar in vailamtah sullam kha sang. Mi tampi nih Jesuh thi sullam kha an lak i a man tam tuk Jesuh thi kha. Jesuh thi sullam a lami ni le thisen an ti thisen sullam kha tam tuk. Jesuh thisen man kha vawlei hmanh nih cawk kho lai lo. Cheukhat nih vailamtah an lak i cross in an ti. Cross sullam kha a mak tuk. Mak tuk. Cu ah cheukhat nih le cross le Jesuh thi lawng kha si loin Bawipa Jesuh a chimmi bia words of the last word of Jesus words Jesuh nih vailam cung biafang hmanmi kha an lak i cu biafang kha an lak a sullam kha tam a sang tuk i minung nih lak cawk lo in thluachuah co. Atu lio ah cheukhat nih le hi a sullam lawng si loin a vailamtah tiang in an i orh. Vailamtah tiang kan i orh i cheukhat nih a vailamtah kha funghreu te hna i orh cu an siang lo i sui tiang an orh. Tu zong sui a hmangmi tampi ka hmuh hna. Sui si lo le thinghreu, a thinghreu cu an hmang lo ti. Aman aman ummi te mu. Anmah ca i aman ummi te an hman. A sullam kha a ngan tuk. Cu hika i Bawipa nih vailamtah biakam ser lio ah hin thil panga a tuahmi kha an kan chim i cu panga zong cu a mak tuk in sullam a ngeih panga vailamtah event kan ti lai mu khakha zei da si vancung pennak innka a hunmi si kan cu kha vancung phanhnak innka te ah kan ruah cang vancung phanhnak te kan ruah cang caah pennak chung luh ti lo in vancung kan bawh i vancung cu kan phan te lai kan pa kan pa in pe su kan phan mah pa in phan lo ho dam lai mu sinain na hrin than na co lio na hrin than lio Pathian vailamtah na khamh na co lio i co colh dingmi kha thi hnu tiang kan hngak. Curuangah kei hoi na cu ka kum kum 12 a hrin than ka rak co tikah cun kum 100 nung ning law kum 40 ka hngah hau lai. Cu kum 40 cu Satan nih a duh pawl a ka hlen ko lai i Satan hlennak ka ton lengmang lai i Bawipa Jesuh chimmi kha zum kho lo tiang ka ka vai vuanpi lai. Can tam tuk ka thlau lai. Kha hika hin panga kha ka vun chim to lai mu. Pakhatnak Jesuh Khrih hika vailamtah hin Jesuh Khrih kha a um. Vailamtah ma biapi deuh Jesuh ti an kan hal lai kan vai vuan cang lai. Vailamtah ma biapi deuh Jesuh. A mak tuk cu mu. Kha. Vailamtah ma biapi deuh Jesuh timi ka vun chim to lai mu. Hi vailamtah hi ti Jesuh a kai hlan ahcun ti Rome ah misual thahnak si. Vailamtah hi. Bawipa Jesuh an thah hlan ahcun ti Rome siangpahrang nih hin misual a thahmi paoh hi vailamtah in a thah. Cun vailamtah timi cu a sullam cu misual thahnak ti si. Sia misual thahnak tung ma biapi deuh Jesuh kha misual thahnak cu ho duh lai ho duh lai. Cun vailamtah a sullam cu ti rugged cross hi rak hi cross hi rugged si e ti. Lai hla ahcun rak kit timi kha a sullam zeitindah chuah thei mu. Vailamtahnak cu ka tlaichan ko tiah an kan lehpiak. Sinain Mirang holh ahcun rak kit cross ti si. Rak kit cross timi cu rak kit timi cu a mui chia tukmi vailamtah. Ahohmanh nih an duh lomi vailamtah thah kha ahohmanh nih an duh lomi bak. Culo vailamtah ma biapi deuh Jesuh. Mi tampi cu Jesuh kha zuan hnawh lo vailamtah an zuan hnawh cang. Ngai cu vailamtah cu misual thahnak pi si. Cu vailamtah cu Jesuh an thah cang kan aa thleng. Vailam vawlei cung i misual thahnak tungpi kha Jesuh an thah cang kan aa thleng i mi vialte ngaihthiamnak tung ah a cang. Cucu a ngaithiamtu Jesuh cu an i tung sawsawh si. Jesuh an thah hnu ahcun ti vailamtah a mui a chia bikmi kha a mui dawhmi ah rak i cang. Zeiruang ah Bawipa Jesuh nih a tonghnak paoh ah thluachuah a thleng dih. Bawipa Jesuh a lammi thluachuah a thleng, a tonghmi thluachuah a thleng, a thihnak thluachuah a thleng. A kalnak paoh thluachuah a thleng dih tu cu Galilee vialte thluachuah a thleng dih. Thleng dih kha. Curuangah mi tampi cu Jesuh a cung i an thahmi Jesuh kha kan pemh kho ti lo i a vailamtah tu kan zuan hnawh. Cun cheukhat nih le Jesuh zuan hnawh le a thisen tu kan zuan hnawh tu kha vailamtah mu. Pahnihnak a thisen ma biapi deuh Jesuh. A thisen kong an kan chim i a sullam a sang tuk i theih cawk lo, hngalh cawk lo kan, kan vun pemh. Cu thisen a ngeitu Jesuh an kan chim hoi khuaruahhar in sinain a thisen na duh si ahcun nawl ngai hau ti lo. Cucaah thisen nih khan nawl ngai a kan cawnpiak lo. Jesuh na duh lo lawng nawl ngai hau. Kha atu ah sizung ah na zaw. Na zaw. Na zaw i na thi a um ti lo. Thi rawnh a hau. Na pa nih a thi an rawnh. Na pa nih an rawnhmi thi kha maw na duh deuh na pa? Na pa nih thi lang khat an rawnh. Na pa nih an rawnhmi thi lang khat maw na duh deuh na pa? Thi ngeitu maw na duh deuh thi? Ruah awk tlak si ti. Ni nih zumtu tampi cu Jesuh bak kha an duh lo i a vailamtah le a thisen lawnglawng an duh. Zeiruang an vailamtah kha nawlngainak kha cawnpiak ti lo, a velngeihnak tam tuk an lak. A thisen nih khan biakam a sermi kha minthutnak sawsawh minthutnak kha kan lak tuk cang i a ngeitu Jesuh kha nawlngai a hau caah khan kan duh ti lo. Zeiruang Jesuh na duh lo tiah ka halmi paoh hi a nawlngai hau ti an duh lo. Zeidah nawlngai cu na duh lo? A nawlngai a har tuk an ti. Vawlei cung i nawlngaimi hna lakah nawlngai a foi bik cu Jesuh si. Zeiruangah a hnek lo mi. Tu lo bawi vialte cu nawlngai an hnek. Nawl nan ngai lo cun kan in thah lai, kan in tlaih lai, thong kan in thlak lai tiah nawlngai. Tu lo vawlei cung bawi vialte hi nawlngai lo ahcun meithal in law in an hnek. Jesuh cu a hnek lo. Ahohmanh nawl ngai hnek lo. Kha. Atu cu ka hin vun zoh tuah law vailamtah cu Jesuh ruangah aa thleng. A mui chia bikmi in a mui ṭha bikmi ah aa thleng. Thisen cu minung thisen zong, saram thisen zong, tuu thi zong, caw thi zong, ar thi zong, vok chung zong, minung thi zong man a rak nei ti lo nain Jesuh nih thisen a thlet cang kan man sang tuk a phan. Cu vialte thlengtu Jesuh si ko cu. Jesuh. Cun kha cross kan zuan hnawh. I cross kha thluachuah co tuk caah cross ah khan kan thluachuah vialte kan bur kan bur i cross ah kan tang. Thisen kan zuan hnawh hoi. Thisen a man tam tuk hoi, thisen kan tang hoi. Cu tikah Jesuh a bia lei, word lei kan zuan hnawh hoi. A man tam tuk hoi, thluachuah rel cawk lo, a bia um hoi. Bia um hoi. Atu cu Jesuh an thah hnu ah a tho ṭhan hoi. Reason. Jesuh a tho hoi. Reason Lord. A tho ṭhanmi Bawipa rak i cang hoi. Kannih mi tampi cu a thawh ṭhan lei kha kan kal kho ti lo. A thisen ah kan tang. A vailam ah kan tang. Vailamtah an thah hlan ah a bia pasarih ah kan tang. The last word, the seven last word of Jesus Christ an ti. Jesuh a thih hlan i seven word kha Kan lak i cuka kan tang. A thawh ṭhan hnu i word pawl kha kan dawi huam ti lo. Zeiruang a thawh ṭhan ah khan cun vancung pennak a chim cang i a nawl ngai hau cang. Nawl ngai hau cang. A nawl kha minung nih Adam nih Adam tefa nih a tho ṭhanmi Jesuh nawl ngai kha a si kho lo. Zeiruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin kha atu ah Thiang Thlarau ṭhawnnak kong ka chim ta lai mu. Kei Kawlram in America kan ra. Kan nu he kha zeitin cit vanlawng kan i cit kha datsi um hlah selaw vanlawng kha i cit u selaw datsi um hlah selaw amah tin zuang lai maw? A zuang lai maw? Datsi um hlah selaw. Atu lio i vawlei cung i piahtana ngan bik cu vanlawng piahtana maw datsi piahtana? Atu Iran le Iraq an doh ngam lomi hi atu Iran doh hi a har tukmi a kan ruah cu a har tukmi cu a fawi tukmi datsi ngeih caah a si. Atu American te hna nih Iran an doh an doh duh lomi hi a ṭhawn tuk ca zong si lo, a fim tuk ca zong si lo, aa porhlaw tukmi pa si bengh colh dingmi si ko nain datsi ngeih caah a si. Iran nih zong nih khan zeiti awk thei lo lo i nan ka ti ahcun datsi ka zuar lai lo ti cang i datsi zuar lo cun ka vanlawng vialte kha American kha vanlawng vialte kha departure vialte kha departure vialte kha cancel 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 American motor vanlawng a tam ning ka khuaruahhar thong ni pahra khan New York in Chicago ah zuan ding an si. Hawhra a tlai. Hawhra kha peruk a tlai. A zuang kho ti lo i zanlei sumlam pahnih in sumlam paruk ah khin vanlawng thong hnih an cancel. Suimilam pali chungah vanlawng thong hnih an cancel. Cancel, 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 cancel. Vanlawng thong hnih an cancel. America le vanlawng thong hnih um bal la lo ti an ni dih. An kan ni sawh. Vanlawng thong hnih bal an kan ni sawh. E, ka pu kha America kum 60 ummi si Virginia thongkhat zakua sawma le kum riat in America ummi si ka pu kha ka chim. America vanlawng thong hnih um bal la lo thong hnih an cancel ni. Asile kan piah lai model ah ka piah i Samonium an ti ma Saponium Mephalonium an ti ma Smithsonian oh Smithsonian ah kan va kal i American ram chung i vanlawng zuangmi kha Smithsonian an piahmi ka zoh i hi te bang zuak ni kei nih aa pah lo ma ti pah hlah ce vate cu sal in pah hnga vate cu sal in pah hnga vate cu sinah cu an i pah ko lai ee van a pah a pah lo zei nan control sensory an control an sensor nih khan tlaih dih ti si kha cucu dasim hlah selaw a zuang lai lo Khrihfa vialte Thiang Thlarau ṭhawnnak dasi lo in kan vanlawng pi he kan ṭhu dih vanlawng ṭhaṭha a ngeimi doctor bawi vanlawng ngeimi he doctor hmanh ah doctor pasarih ngeimi zong tampi cu kan kan sia te pawl khi doctor MTH NTH PhD P DT TD honorary T an te pasarih te nak ah tlang nan tar i Thiang Thlarau ṭhawnnak lo an ṭhu ko cabuai cungah cucu pei kanmah theology kan rak cawn lio kei zong ka khuaruahhar tukmi cu Bulman mythologize the power of God tiah an ti ca ka rel ciammam i Africa i professor pa nih Bulman mythologize the power of God ati zeidah si ti si Africa pa kha England ah Bible siang kai tar i doctor boy ngah i Doctor Madibi an ti Doctor boy nga i Africa a tlung a khua a khua va tlung i Doctor Mabibi a rak tlung an ti Africa khuate pawl kha hriangpi he sate he leikang he surkhua he congthia he Doctor boy han rak um bal lo ti si mu khuanga khuaruk khuahra an i pom i an don an va don an va don tikah cun puai an tuah piak Bawipa nih a vun tuah ciammam puai an tuah lio bak ah a farnu bak kha a ti a tlu ti si kha khan nan theih ko lai zei si ti cu mu timi cu nan theih ko lai cu mu a tlu bak ti si Africa pawl nih cun Dr. Mabidi nih an damter tuk lai tiah an bawh cang Dr. Mabidi nih zeidah tuah tiah an bawh i Khoika dah sizung um, khoika dah sizung um tiah ti colh ti si. Dr. nih, where is the hospital? Where is the hospital? Pakhatnak the first question is The first question from Dr. Mabidi is, where is the hospital? Ti si. Cu tikah a khuami nih khan, oh hospital cu ti meng 50 le meng 5 hlatnak ah a hme te um. Cucu nurse mah te lawng um. Meng 100 le meng 20 ah sibawi pa um, bawi ngah ka te mi si. Sibawi no te. Second, zazak ding kalpi kho lai maw, motor ka um maw, tiah an ti cawleng um. Cawleng, cawleng in za le meng nga va kalpi ding ah khan cawleng khan nili rau lai, Laitlang lei khi nili ni nga kan rau cu mu. Cawleng kalpi ding ah khan cawleng lam a kal kho nak ma kal kho lo nak um caah a ngah ti lo. Rang cit a hau an ti, a timi nih rang a cit kho ti lo. Cawleng ngah ti lo, rang cit a hau an ti number thum. Cawleng kal kho ti lo caah aho nih dah phorh lai ti, rang nih phorh khawh. Tat me khun rangtum Mabidi nih khan a timi te dah cit khawh lai ti sang. Palinak a dang lampi zeidah um tiah a hal hna i a khuapi vialte nih nangmah nih thlacam piak la dam lai an ti. A cam piak ngam ti lo. A si kho lai lo ti I don't believe ti. England nih Bible siang kai mi pa nih khan ti a tlumi kha thlacam piak la dam ti I don't believe ti cang. A zum ti lo. A khuami vialte what is your doctor? Africa pawl kha a chimh hna an thei ti lo. My doctor is a philosophical, theological conception and perception and ethical values a ti. Ma bibi ma bibi an ti cang. Kan thei ti lo an ti. Kan herh lo, kan herh lo, kan herh lo, kan herh lo. Amah hi damter lo an ti. Ka ti kho lo e ti. An khua i tarpan va oi tarpan a ra i a damter. Tarpan damter. Tarpan damter. Ma bidi kha a khuaruahhar tuk. Khuaruahhar tuk i khoi ka dah siang na kai tiah hal i tarpan nih Thiang Thlarau nih a ka bawmh ti. Ca a tial ma bidi nih Bulman mythologize the power of God. Siang a va kai dah khan Bulman a rak upat tukmi pa Bulman ruangah hin ti Bawipa ṭhawnnak ka thei ti lo ee. Bawipa ṭhawnnak kha tonbia ka ruah cang. Tuanbia ka ruah cang ee. Dr. Bawi kai Mabidi nih khan Bawipa ṭhawnnak kha tuanbia ka ruah. Hlan lio ah Israel mi hna an hmanmi tuanbia tiah ka rak ruah i Jesuh chan tiang lawng an hman i Jesuh chan ah a dih cang tiah ka rak ruah i tu cu kha tuanbia kha not valid ka ti a ti. Tarpa nih damter. Tarpa nih Mabidi cu siang na va kai a ṭha ko tiah a keng a beng an ti. Siang na va kai a ṭha ko no problem a ti. Tarpa kha a nih chuak ti si. Mabidi kha khan hnu khan transformation a thawk. Ka siangkaimi nih ka ram miphun a damter kho ti lo. England i doctor bek ka va ngahmi nih ka farnu hmanh damter kho ti lo. Zeirong la si tiah Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a zum ti lo. Zum ti lo. Ca nan cong lo maw ti kan cong ko e ti. Ka rel dih ko nan ka zum ti lo ti. A rel in rel in a zum ti lo kha. Jesuh nih khan kha kha atu cu pathum reason Lord. Jesuh Khrih a ṭhawnmi hi Jesuh Khrih a thawh ṭhanmi hi ti theology na tho lo. Philosophy na tho lo, Thiang Thlarau ṭhawnnak na tho ti si. Kha Thiang Thlarau ṭhawnnak nih Bawipa Jesuh tiang thawhter the power of the Holy Spirit nih thawhter. Thiang Thlarau ṭhawnnak Jesuh a tho ṭhan ee. A thawh ṭhannak tiang kan dawi ti lo. Kan dawi ti lo. A thawh ṭhan hnu ah khan zultu pahlei khat a auh hna i Thiang Thlarau ṭhawnnak kong cawnpiak hna. Vancung pennak kong cawnpiak hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak kong. Ni 40 cawnpiak hna i Seikuyin pakhat hmanh chim lo ti si. Thiang Thlarau ṭhawnnak na hman lai, Thiang Thlarau ṭhawnnak na hman lai, pennak an an lut lai, Thiang Thlarau ṭhawnnak vawleicung vialte nan kal lai tiah a chim. A chim tikah cun ti zultu pahlei khat kha an khuaruahhar zeiruangah tiah Bible siang zong an kai lo BA bawi zong an ngah lo bachelor bawi zong an ngah lo reverend zong an si lo tikah a chim hna i a chimmi le kum li si lo ni 40 te lawng si kha a za cang va ka pa sinah ka va kal ta lai i ka pa sinah ka va kal ta lai i ka pa sinah siangpahrang sinah ka va lak ta lai kha mu. Ka pa sinah siangpahrang sinah ka va lak ta lai tiah chikkhat de ka kal lai timi kha zeitik na rak kir lai tiah an hal hoi. Zeitik na rak kir lai tiah an hal tikah cun nanmah chungah hin nanmah chungah hin tam tuk nan nung rih lai cu le ka rak kir lai ti. An thi rih lai lo. Sinain a thimi cu Judah Iskariot a thi man cang. A thi man cang. Judah Iskariot a thi nanmah chungah hin tam tuk nan nung rih lai. Cu ka rak kir lai a ti. A pa sin an nung rih lai. Ka rak kir lai ti rak ka hngak u ti. Cutikah pakhat pa nih a thawt ṭhan i cucu na rak kir si ahcun Israel pennak maw na thawk ṭhan lai ti a hal hoi. Israel pennak cu ti BC 586 in a dih cang i an ser ṭhan lengmang in ser kho ti lo. Dih cang. Biakam hlun ah a ṭhial cang. BC 586 in Israel pennak dih Jeremiah sinah khan Bawipa nih zei a ti? Biakam thar ka ser cang lai ee ti Jeremiah 31 a hme pakhat in 31 ah biakam thar ka ser cang lai ee. Curuangah Israel pennak man na ser ṭhan lai tiah ti Jesuh a tial Jesuh nih nangmah nih na thei kho rih lo ti kha. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat hlan lo Jesuh chimmi khan thei kho bak lo. They don't understand. Cutluk Jesuh pawng ah an um nain Thiang Thlarau ṭhawnnak rat hlan lo Jesuh chimmi kha a sullam pemh kho lo. Hnulei ah an kirpi lengmang. Israel pennak a dirh rua lai ti an bawh lengmang. Bawh lengmang. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat tikah nan pemh lai ee tikah lamkaltu Acts chapter 1 verse 1 to 8 ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat tik lawnglawng ah nan pemh lai ee. Asiah zeitik ah dah rat lai tiah an ti. Khoika hmanh kal hlah u, Jerusalem ah hngak u kha. Khoika hmanh kalter hna lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a ratmi kha Jerusalem bak ah hngak u ti. A dang ah kalter hna lo. Curuangah Bawipa Jesuh nih hin a zultu hna hi Thiang Thlarau ṭhawnnak co loin kal lo ding ah a fial hna, nawl a pek hna. Don't go to anywhere before the power of the Holy Spirit comes. Before the Holy Spirit comes. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat hlan lah khoi hmanh kal hlah. Zeiruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak nan kal si ahcun you fail, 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 you fail, fail, fail. Nan sung lengmang, nan sung lengmang, nan sung lengmang lai. Zultu 11 kha nan dih lai i vawlei a dih ko lai. Nan chan dih lai. Company dih nan dih lai. Cun Thiang Thlarau ṭhawnnak hna u tiah ti. Pentecost ni ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra. Pentecost cu anmah Judah mi min si mu. Mirang holh zong si lo, Lai holh zong si lo, Judah mi holh si mu. Pentecost ni ah Thiang Thlarau ṭhawnnak ra. Thiang Thlarau ṭhawnnak ra i cu ni bakin zultu pawl nih khan Bawipa suat chimmi kha an vun pemh ciammam. Zeidah an pemh? Ṭhawnnak, Thiang Thlarau ṭhawnnak tel lo bia an chimmi le rian ṭuanmi vialte kha an lungdong lengmang, an lungdong lengmang, an lungdong lengmang. Peter zong an lungdong. Zultu vialte an lungdong i Jesuh pawng um zong an lungdong i an tliktak dih. Jesuh pawng ah a ummi vialte kha Jesuh siangpahrang si lai timi an theih caah an um nain Thiang Thlarau ṭhawnnak an ton lo caah an tliktak. Tliktak. Jesuh khi vawlei lei philosophy siangpahrang an ruah i si lo, Thiang Thlarau ṭhawnnak siangpahrang pi si. Thiang Thlarau ṭhawnnak kal siangpahrang si. Vawlei cung i philosophy lawnglawng aa bochanmi, thluak lawnglawng aa bochanmi siangpahrang bantuk an ruat i si lo. Ni cu ṭhawnnak pi he kalmi si. Khakha an vun pemh. An vun pemh tikah ti Pentecost ni in cun ti kha Peter le a hawile vialte kha Thiang Thlarau ṭhawnnak an khat i vawlei cung vialte kal dingah an i thok, process an thok. Process an thok. Kha atu cu hika hin Jesuh Khrih a vailamtah ṭhawnnak kan chim i a sullam a sang tuk i ahohmanh nih dawi khawh lo tiang sullam kan co. Vailamtah bakin thluachuah an co. Cu hnu ah thisen kong an chim hoi i a thisen ṭhawnnak kha a sullam a ngan tuk an chim i biakam thar hmanh ti ti loin thisen nih zeizong vialte tei ti an tuah. Biakam thar tiang hmanh phantat kho rih lo. Thisen in zaw an dam, khuachia chuak, tuahsernak lei ah an phanpi i thisen hi biakam thar min thutmi ti tiang hmanh kan phan kho lo. A sang tuk in kan dawi kho lo. The last seven words of Jesus Christ, vailamtah kai lio bia pasarih chimmi khan chimmi hmual a ngei tuk hoi. Vawlei mi vialte ka ngaihthiam a timi cu a mak tuk e an ti. Tulio Bible siang ahcun the last seven word hmanh kha Ca kan cong i ingsa kan tuah i tampi hmanh kha kan lungre thei. Kan tuah dih kho lo, kan pemh kho lo. Atu cu vun thawh ṭhan hnu ah Thiang Thlarau ṭhawnnak he tho Thiang Thlarau ṭhawnnak in a kal hoi i vawlei ka tei cang ti hoi. Vawlei ka tei cang. Vawlei a tei dih cang. Atu cu van he vawlei he siangpahrang. Hi kan zei ti Jesuh Khrih a nunnak a pek hlan Matthew chapter 11 verse 24 5 to 30. Matthew chapter 11 Matthai ngan 11 a hme 25 30 kha an thah hlan ah nunnak a pek hlan ah vailam tah kai hlan ah. Cu hnu ah Matthew Matthew chapter 28 verse 18 to 20 kha a thawh ṭhan hnu ah a donghnak bik bia cahmi a thawh ṭhan hnu ah zultu pahhlei khat bia cahmi kha hika hin vailamtah an thah hlan ah bia chimmi cu ti all authorities all authority in heaven kha heaven cu in a ti on a ti lo all authorities in heaven and on earth van vawlei kha on earth a ti vancung kha in heaven ti zeiruangah vancung kha a ngan tuk caah khan a kau tuk caah khan a khua si lo caah khan galaxy vialte in heaven galaxy vialte i authority vialte le ti on earth vawlei hmete ah all authorities in heaven and on earth has been kha committed to me committed vailamtah kai hlan ah khan committed to me ti kha committed timi cu amah pek ding ah an fial cang pa nih khan Jesuh kha fial cang nangmah kan pek lai ti cang committed committed to me ti vailamtah a thawh ṭhan hnu ah a donghnak Matthai ah chimmi cu all authority in heaven and on earth has been given to me atu cu pek a si cang ee pek a si cang kha kannih cu an thah hlan le an thah hnu i kum li kum nga karlak i aa thlengmi hmanh khi kan dawi kho ti lo a tang cu vancung kai lai ahcun given to me ti cang a va lak cang lai a pa sinah nawlngeihnak a va lak cang lai given to me pek a si cang ati cunglei khi cu pek si lo committed timi cu up ding ah rian an fial cang commitment a hal a pa nih committed to me timi cu ka cungah rian a ka pek cang ee ti rian a pek atu cu nawl a pek cang given to me cu hman cu Thiang Thlarau cawnpiak lomi cu kan thleidang kho ti lo atu le Khrihfa tampi cu zeiti siapa vanram phannak a foi bikmi lam rak ka chim ti bak si mino pawl cu Malaysia ka va siapa na chimmi hi tam tuk i ka dawi kho lo i a si khawh ahcun vanram phannak a foi bikmi lam rak ka chim la ka tuah lai an ti a foi bikmi na dawi chung vialte cu a hme bikmi na si lengmang lai a har bikmi na dawi tikah mingan ah na cang lai ti na thim te ka hal nai mingan ka duh ti mingan na duh ahcun a foi dawi hlah chim ṭhan lai mu tulio mino pawl nih hin thluachuah caw an duh tuk nain a foi bik min dawi an i tim lengmang zeidah cawnpiaktu kan nei lo kei ka environment ahcun mu cawnpiaktu an tlawm tuk a foimi cawnpiaktu cu kan tam tuk nain a harmi cawnpiaktu kan nei lo commitment cu kan chim nain responsibility kan chim lo Commitment cu ka chim zei kan ti dawtnak kan neih a hau a hau timi cu hau e hau tuk ta dawtnak kan neih a hau mi kan ngaihthiam a hau laphak kan din a hau nupi le kan dawt a hau a hau mi cu kan theih ko e a hau mi cu Sinain na daw maw? Daw hlah. Ziah a haumi na theih ko na daw lo. Ka daw kho lo aw. Kan theih ko e a haumi cu kan daw kho lo. We have no power. Power kan nei lo. Motor kan cawk a hau. A caw hlei lo. Kan cawk a hau. A caw hlei lo. Kan cawk ziah na cawk lo tangka pe kan ngei lo cu. Tangka kan nei lo. Cucu pei a haumi kha pek khotu pa Laitlang ah motor kan neih hau kan ti kan nei kho lo i motor pek kho tu America nan i ṭhial in an cawk khawh. Laitlang pa kha motor mongh a thiam tuk lai nain a ngei lo. American pa kha motor mongh a thiam lam lo zong a ngei cang. Ngei cang. Mongh thiam nih khan lam a kan pe hmasa lo. Power ngeih. Cawk khawhnak a thiam thiam cu skill a si e ti ngeih cu identity. Kannih kha Pathian ṭhawnnak ngeih loin hika lei hin Pathian kong kha kan zoh. Pathian cu a um um lo, a um ko lai e. Atu America chinchin cu zein ti God is alive a ze. A mak kho tuk a. Bawipa Pathian pi hna a nung ko ti cu a fak tuk. A nun caah cun pe a kan ser lengmang ko cu. God is present. A hla kho tuk a. Kan nih kha a ruah kan ruah. Phaya Pathian um ma? Answer. I think he's Pathian nung ma tangah according to the history, I think so. A ruah kan ruah cu ton kan tong lo. Na ton lo ahcun ti cauk thongkhat na rel zong ah khan I think so lai. Think. Na ton ahcun cauk rel lo na ton ahcun ton si ko. I ton lei kha application tu computer pawl khi application an ti ma apply. Computer khan zei an ti apps an ti. Applications. Computer na ngei lai nain apps na tuah lo ahcun na computer cu thir tumpi ah cang lai. Power na tun lo ahcun a thimi ah cang lai. Na computer kha power na tun i a nung kha kha Thiang Thlarau ṭhawnnak zong cu power si mu. Electric zong power si Thiang Thlarau zong computer na ngei kha Pathian fa ka si na ti Khrihfa ka si na ti zumtu ka si na ti computer na cang kho bia bia ta chun na mu kha power na tun lo na computer na nung lai lo Thiang Thlarau ṭhawnnak lo na kal na nung lai lo Kha. Power na tuin a khat dih cang apps pakhat man na thei lo. Na vun hon tikah mu password a ti cang a password hmanh na ngei ti lo. Zeidah password cu singa cup ma singa thongh ma singa cilchak ma singa. Password hi namte man song ha. To password timi cu tuchan holh si mirang hlan lio holh cun key ti si key. Key Mino pawl cu an thiam tuk eh. 1 0 5 3 4 5 6. An i foi tuk. Kan i 1 o zong cu o cu le si kan ti hoi. Kei hon tu hi ka email hi password ka thlen lengmang ka thlen lengmang ka thlen lengmang ka thlau dih cang. Cucu password um lomi email ka cang. Ca cu lut lengmang nain ka rel lengmang nain email a ti pawl khan password ti pawl ka ong kho ti lo. Pakhat ka tial a hman lo a ti pakhat ka tial a hman lo a ti pakhat ka tial hman na nu chu na nan hok Hakha mi cu Hakha mi cu lungsau cung bak lo cu mu Hakha mi lungsau mi cu ka kol lengmang i ka hmu dengmang dengmang Curuangah password timi cu khi Bawipa Jesuh nih zei ti vancung pennak tawh hna kan pek hna lai ti hoi a petu ding pa kha Jesuh si. I will give the keys of the kingdom of heaven to you. Kan nih Bawipa Jesuh pekmi keys hmang loin Malaysia khi kan hman. Mu vancung pennak khi hmang loin kanmah duhmi khi kan tuah kha. Kha tikah tu cu a tho ṭhanmi Pathian tho ṭhan a thawh tikah nih kha pa nih khan zeiti hika lei vialte caah hin innka a hun. Innka a hun. Innka a hun. Atu cu Adam tefa zong innka hun piak. Israel mi zong innka hun piak. Israel mi le Adam tefa hi pennak an luh hlan lo an i rem lai lo. An i rem lai lo. Israel mi le Adam tefa hi Gentile mi hi pennak an luh hlan lo an i rem lai lo. Atu i remnak an tuahmi khi cu tangka an tuahmi si. Tangka an tuahmi remnak cu tangka a dih tikah a dih lengmang. Tangka a dih lengmang. Hi Adam tefa le Israel tefa hi Jesuh Khrih biakam thar ah lut in Thiang Thlarau ṭhawnnak an hman hlan lo an i rem lai lo. Rem lai lo. Atu cu American bawipa nih khan remnak a tuah piak lai tiah kan bawh. Kan bawh. A tuah piak lengmang i a lungdong lengmang ve ko. A lungdong lengmang ve ko. Zeiruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak in i rem dingmi kha tangka in kan remh hna. Tangka in. A foi lo. Nu le va zong khi mu Thiang Thlarau ṭhawnnak in remnak tuah loin tangka in remnak tuah lo a sau lo. An cei tuk. Tangka in tangka in remnak tuah cu a foi lo kha cucu kan kal ṭhan lai mu. Tucu chan kha 26 sti. Ka chim ka te ah chan di lengmang ko eh. Korea i thla ka cammi ha lo. Korea kan va kal i 1994 ah khan vancung pennak ka pemh ka te si. Ka lung a thawh tuk lio si. 1992 ah pennak ka vun pemh ka te si ka lut pah lut lo pah te. 94 Korea kan phan. A pennak lu a thawtnak ka theih ka te si. Ka thlacam a sau bik lio. Korea kan va kal ciammam i thlachuah cawk bikmi hna bu ah kan va phan. Cu bu cu honorary, honorary bu an ti. Zingka pali in paruk tiang thla an cam. Pasarih tiang sorry. Pali in panga voi khat, panga in paruk voi khat, paruk in pasarih voi khat thla an cam. Thla an cam i eh honorary si lo uh, uh, honorary kha cu kut thlermi si tu thlacammi cu ve an si. Uh, um, Presbyterian si Presbyterian Reverend Kim Te Bu. Kannih kha zingka pali group ah an kan khumh i hotel in pathum ah kan tho i an kan tlikpi i pali ah kan va phan. Pali ah kan va phan i pali bak in a chung ah kan lut i thong thum le zanga an cam. Thong thum le zanga zingka pali ah. Cu Korea thlacam cu uniform uniform a tam ve mu. Cam cang ka khan siu ku thler di sang kai zong kha a sullam thei long ka thler ve ko. Thler lo cu ngah ti lo cu mu cu zat minung thler pakhat lawng vun thiah ding cu khuachia min a ka beng a ka beng kho men cu mu ama pa hi a men lo tiah ka beng ta lai di kho men cu ka thler ve. Kan thler i kan vun cam cu hmai bik pa nih khin samdar di dur si jemo khin ti si jemo si jemo a sullam bak mang thei lo. Korea hal hal i kan kan cam lai ti sa cu mu thlacam ding kha vun chim rua a vun chim i pray a vun ti an zat wa ti ke zong kha wang ka au ve cang. Ka pa maw Bawipa Laitlang cam in ka cam cu vancung kha maw cung maw Bawipa rungtlang Pathian haithlan Pathian leisen Pathian chuncung Pathian zinghmu Pathian ka vun ti khan an dih cang. Ho an ol i kei kha introduction ka thok rih lo cu. A Pathian min ka chim bak kan phuk te an ngol cang. Ngol deuh bak vun au ding cu ka ti jirong mai jirong mai rong ti san ha che che da singa ti ti au na wa hallelujah ka thok than hoi tunai ka chammi khat cu ka kal tak i ka pe ka pe i atu hi na ka zangfai Korea na ka phan hi ka hmun na ka phan ka lom tuk ti phuk an ka lom man tuk man lo ka lom din phuk an che cu Korea pawl cu a hna hnok tuk e ri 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 ti hai cun man cham hai cun ka man pe hoi nangmah thong lo long si ka pa zei hmanh keimah le zei hmanh san tlai lo kei cu mi hrut ka si zei hmanh san lo lai mi mi hrut hriangpi mi ka si phuk an hriangpi mi ka ti man ti lo hriang ka ti an phuk an nam cang a pi man ti lo khati khan kan cam i ruan hnik lo ka thlacam kha a dih rih lo panga phan cang lai an ti pali le minute 55 bak ah fuk an dir i a dir a di lawng chim lo an tli ko cu kan rak lu an kel in kan rak lut i or le an tli ko cu mei a kang rua te ka kan nu kha zia an tlik ti tai te num rak tli ko ti zia ka tlik lai thla ka cam ri ka thla cam di ri cang lo dong na ka cam ri lo dong na cam lo kir tak ka duh ve lo cu mu a dongnak ah Bawipa nangmah thong long si ko seh ti bawl kha mu Jesuh Khrih min thla ka cam timi kha hmang ri lo cu mu cu Laitlang dongnak hman lo kir ding ca si bak lo ka cam ri lan rak tli ko lo ti se kan nu cu ka doi kan nu nih hin ima urgent urgent po cu kan nu nih a ka hruai cu mu tli ko na ko na na mui pi he ka vun doi kan doi inn leng kan chuah cu pastor pa ka hal what happens Kham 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 ti hoi che leng ka chak zia ka ti ka le a lut ding mi ca minute panga an pek ti panga in a cam ding mi hna kha pali le minute 45 in khan pali le minute 45 panga ka lak minute panga kha a lut mi kha minute panga chuan lut dih lai an ni kha lut ve an khat dih ve panga nan cam than ti si panga le minute 45 khan an tli ve lai a dang khan lut lai a leng an tan si ca di si te rak si ka rak thei lo cu mu cucu kan cam i Korea pa kha ka hal. Ka cam a dih manh lo e ka ti. A hram thawk ka cam a dih manh lo. Zei na cam tiah ka hal i aw ka lunglawmhnak le Bawipa dah ka zohkhenhnak pawl cam ti. Pastor pa na cam lo timi na cam lo maw ti ka thei lo ti. Aw cucu a dang pe na cam zong cu ti. Pastor pa cam Siangpi thlacam ka cam i a dih lo. A dih lo kal tak. Tutiang hi ka dih rih lo. Khan nih khan zeidah a ka hmuhter ti sen kei ka thlacammi kha keimah duhning ka cam. Nawl ngai ka rak pem lo. Ani kha nawl an ngai tuk i kha an dihmi kha a donghnak thlan cam rak si lon kha hmaipa pastor pa nih khan king te a ti po di rak si cu. I ram ti pheng ti oh hmai bik pa i dak khin tum po khan ngol rak si cu donghnak a timi kha hau lo ti si. Ce thlacam mi a donghnak ti lo cu aw Jesuh Khrih min hman ta lo cu aw ka ti pastor pa ka hal. Zia kan ni Laitlang ahcun thla kan cam mi hi zapi thlacam kan tuah mi hi mi zapi kan dih hnu ah pe pakhat nu te lawng na peh lengmang i peh kho tuk mi nu te hin cu nai pakhat hin a peh i kan zate kan hngak kan hngak kan hngak kan hngak i a donghnak ah a ti dingmi kan hngahnak kan thi dengmang mu. A donghnak ah hi vialte hi Bawipa Jesuh Khrih a timi thla ka cam ti amen kan ti cu tiah ti khan nawl ngai lo si a ti. Oh, nawl ngai lo si khati khan nawl ngai lo nangmah duh ning in mipi lak na kal ahcun mi vialte lungput na hrawh piak ti hna lai i fuatnak a chuak lai a ti. Fuatnak le lungtlin lonak le inn ah chuahnak le i theihsualnak a chuak lai ti. Nawl ngai ahcun kha pawl kha tei. Si tak e ka ruat lengmang sau tuk a ka ruahter a ka ruahter. I khoi ka na ka va phanh hoi ka va kal sual mu lam ka pial kha. Atu cu nihin cu zanlei ka chim ṭhan lai mu tu cu caan van van tlawm lo ca khan hika hin vancung pennak timi kha Matthai ah khan cun the kingdom of heaven sorry the kingdom of heaven tiah a ti. Luke ahcun Luke ahcun Luke ahcun the kingdom of God tiah a hman i cu tikah atu lamkaltu ahcun Jesuh a thawhṭhan tikah cun the kingdom of God tiah Luke nih a ṭial caah a hman. Kha. Zeitik ah dah na rak kir lai? Ka pa sinah ka va kal lai i siangpahrang sinak ka va lak ta lai. Inauguration mu American tamara sinak lak bantuk mu event mu. Vancung ah va kal lai, pa ṭhutdan ah va kal lai, siangpahrang sinak ah va lak lai. I a pa nih khan van le vawlei siangpahrang sinak a pek lai, King of Kings and Lord of Lords a pek lai. Ka va pek lai, ka rak kir lai ti zeitik na rak kir lai an ti te khan hika i a nungmi vialte hi nan thi rih lai lo. An zate salon some of you tiah hman. All of you ti ti lo. Some of you nan um lio ka rak kir lai. Ka rak kir lai vancung pennak siangpahrang ka si lai. Vawlei vialte kha siangpahrang a si tiah tete nan khan lai a ti. I lamkaltu ngan pakhat a hme pariat a chimi cu when the power when the Holy Spirit comes on you ti bak si. Thiang Thlarau nan sin a phanh tikah you will receive power ṭhawnnak nan co lai ti kha. Curuangah a zultu 11 zong kha ṭhawnnak an co rih lo. Jesuh bia cu an ngai ko nain ṭhawnnak an co rih lo. Ṭhawnnak an co rih lo caah kum thum hlei an ngai nain ṭhawnnak an co rih lo caah thinphannak in an khat. Thinphannak an khat. Jesuh an pawng um lo cu an lau man cang. Jesuh ah khan full dependency si an depend tuk. An depend tuk. Jesuh zan an tlaih hmanh ah khan Johnny li zan an tlaih hmanh ah khan an tli dih manh pakhat pa hna cu taklong ka tli ti mak mak nih mu naked bak in ka tli ti an ka tlaih cang ca an ka tlaih ka hni vialte ka angki vialte ka phoih ta dih ka tlik tak ti mak kha zo naked bang ka tli ti Jesuh an tlaih cang kan an tlik tak dih manh thinphannak an khat ṭihnak an khat insecurity an khat lungdongh dingmi tam tuk an ton ton. Cu tikah when the Holy Spirit comes on you, Thiang Thlarau nan sin a phanh tikah you will receive power, ṭhawnnak nan co lai ti. Cu tikah cun ti tlik nan tlikmi kha ti ṭih bu in tlik si loin ṭhawnnak nan tli lai. Cu tikah you will be my witnesses. Nannih cu ti ka tette nan khan lai. You will be my witnesses From Jerusalem, Judea, Samaria, and into the whole world. Ka witness nan si lai Jerusalem in Judah ram in Samaria ram in vawlei cung vialte ah ka tetti nan khan lai ti. Kha kan zei tetti dah khanter timi kha atu ka vun chim to lai mu. Tu lio thawngtha chimmi tampi nih khamhnak thawngtha te kan ti. Khamhnak khamhnak thawngtha tiah kan ti. Tu lio khamhnak thawngtha tiah kan chim. Kha khamhnak thawngtha tiah chimmi hna kha Jesuh i vailamtah ṭhawnnak le thisen ṭhawnnak kan chim. Khamhnak thawngtha. Jesuh i vailamtah ṭhawnnak le thisen ṭhawnnak kan chim i khamhnak thawngtha kan chim i cucu khamhfian kan ti khamhfian cu ti. Zeidah si tiah ka hal hna i vancung phanh fian ti si. Heaven phanh fian mu. Heaven phanh i fian. Kha. Vancung a phan hrim lai timi kha fian ti si. Bawipa Jesuh nih a thawh ṭhan hnuah risen Lord Thiang Thlarau ṭhan a thawh hnuah a chimmi cu khamh fian silon ṭhawnnak nan co lai ti si. Khamh nan i fian lai ti lo, ṭhawnnak nan co lai ti bak si. You will receive power. Ṭhawnnak nan co lai i You will be my witnesses. Ka tette nan si lai. Kha. Kha tikah tulio ah Khrihfa thawngṭha kan chimmi khamhnak thawngṭha chimmi nih vawleicung khuazam kip ah kan kal i thawngṭha kan chimmi cu vancung phanhnak thawngṭha kan chim. Vancung phanh i fiannak thawngṭha kan chim. Anih cu ti zei si Jesuh Khrih siangpahrang a si timi thawngṭha nan chim lai ti si. Pa sinah siangpahrang sinah va lak cang, a rak kir cang, ṭhawnnak he ra cang. Jesus is my Lord and Jesus is my King and He is the King of the universe. He is the King of kings and Lord of lords timi kha nan chim lai ti si ko. A dang chim a fial lo. Sualnak fianter zong hau lo, khamhnak fianter zong hau lo. Kha pawl kha technological approach. A sullam pem ding kan cawnpiak hna nain an i fian ko nain ṭhawnnak an co lo. Kha tu America na han um cang, na fian tuk cang. America kam um fian ma hau nawl ngai. America um fian ma hau nawl ngai. America um ka fian tuk tiah ti lengmang lo ni fatin te. America um ka fian tuk cang American cu ka phan cang ka fian tuk cang. Malaysia pa nih le America ka phan na timi ka fian tuk cang. Zeirang UN ka ka ngah cang tiah i fiannak kong lawng chim lengmang seh lo. UN zung an um pawng va kal lo in. Ka fian cang kat pi he kal lengmang seh lo. Zung in an au zong ah kal lai lo. Kei ka naupa cu zung in an au i zung in bia an halmi kha an bia halmi kha thinhun dingmi bia halmi si lo nain a sining te kha an halmi si nain lautu ti cu thintoimi cu kan si a thinhung. UN zung i manager nu kha a sik. Mirang holh si lo lautu holh an sik. Lautu holh an sik i an phih piak ko. Tu dang ra kho ti lo. UN zung keimah ka va kal i ka naupa nih khan ka sik sual i an ka phi a ti. Manager nu cu hreng holh a thei maw ti thei hlah ti. Ziah a thei lo an si. A thei lo na buin a ka phi ko a ti. Zei ruang ah ka chim lio ah khan tibang ka ti ti. Kan thah dih hna lai ka ti a ti. Khakha lai holh si ko nain timi kha cu thah duhnak mit chung cu mu a phi ko. Tu hi a ra kho ti lo. Malaysia kum 30. Cucu zei an ti ka ti ka palh tuk tiah a nawl hlan lo kha manager nih a phihmi kha a ong kho lo ti si nawl a hau ti si. Cucu na nawl maw tiah ka hal i kan nawl an ti. Cutin na nawl ti ca kan kuat ti ca kan kuat na ca cu ka piah ca cu ka rel ni. Nawl lo pakhat hmanh lo sorry timi pakhat hmanh aa tel lo. Kha lio ah ka timi kha cu ruangah si cu ruangah si cu ruangah si cu ruangah si tiah a ruang kha reason 25 an tial i UN zong nih a rel huam lo. Sorry, I am sorry timi te khan duh nain anih cu ka palh lo timi a tial. Kei nih na ca hi keimah han ka rel huam lo i zu an boy rel huam a rian tam tuk mi keimah han tu ka rel huam lo e zei ruangah ti cu sorry na ti lo e a dang pi cu kei cu ka huam lo sorry pe a duh lai cu sorry cu zeitin ka ti khawh lai anmah pen palh cu ti zeitin an palh ti ka sual nang pen kawl cu ti cu na sual nang kawl ti an theih khawh na sual caah ma cu na sual kawl cu duh lo a min kha amah min si lo midang min a hman. Chuahpi mi min kha hmang loin chuahpi lomi min hman. America phanh duh ah min deng na thlen ngam. Zumtu tampi cu vancung phanh duh ah zia ṭhalo vialte hen kal ko. Sinain an i fian sawsawh. Fian sawh. Nawl ngai pakhat hmanh an zuan hna lo. Sorry ti sual ngaichih ti hmanh chim duh lo. Sualnak i ngaichih u la ra u a timi sorry ti te kha Jesuh Khrih I'm sorry ti va lut dingmi kha zei an ti? Pathian fa na si taktak maw? Na nung maw? Tiah phungchim pa zong kha a chim i a hman maw? A mui ka zoh i hlan lio nungak panga mi pa na chim cu ka zum kho lai lo. Evangelist pawl he hlan lio i nungak tampi ngei mi lawng te kan si hoi vai van tak. Kan kalnak kip ah nungak 80 ngeimi he 70 ngeimi he nupi pali ngeimi he evangelist lawng kan si tikah cun an kan zoh bak ah khin misual cia bak an kan zoh i kan ka kan an lak bak an nih chuak na vel hlei he na ra thla thum na rau lo ti bang an kan zoh ko voi khat zoh ah thla thum rau lo ding an kan zoh cang. Kan nu nih ka timi cu phung na chim tikah nungak na zoh lai lo ti. Nungak zoh lo cu a foi lo. Vancung ma ka zoh lai si lo le tarpa ma ka zoh lai. Atu hi Reverend ka zoh lawng ah sema um hoi cu kha pong ah a vak a vak lo ning cu a a ti awk ṭha lo. A ti awk ṭha lo. Ti awk ṭha lo. Pastor ka thim le ka ti le pong ah minung um lengmang cu mit ne a ken kip ah va zoh hoi. Kanmah minung nih khan judgmental spirit kan nei. Minung khi bia kan ceih lengmang hna. Bawipa kan zuan hnawh kho lo. Pulpit dirmi pa sual kan phawtnak ah khan a pong amah a kalpi mi Jesuh min kha kan thlau. E cu tikah ka hin ka vun peh to lai mu ka kul thum kha. Atu cu khamhnak thawngṭha timi Jesuh vailamtah Thisen thawngṭha timi Jesuh thisen man Jesuh vailamtah kan bia chimmi pakhat pahnih pathum pali panga kan phanh hnu ah hmaifon khawh si lo maw timi biafang mu innka man um ko lai hmai na fong lu ti lo maw? America nan rak phan hmasa bik ah cheukhat cu Virginia nan phan, cheukhat cu Washington State ah nan phan, cheukhat cu LA ah nan phan, cheukhat cu San Diego nan phan i cuka cu man nan i khumh ko. Hmual a ngei deuh nan i ṭhial lo maw? Atu ka tonmi tampi cu ar zuatnak ah phanmi mu ar in phanmi hna ka hal hna i America na phan nak na phan ka ti. New York ah ka phan hmasa, New York, Indianapolis ah ka ṭhial, Indianapolis, Kansas ah ka ṭhial, cuka ar zuatnak ka phan ti. Ziah cu lom na ṭhial ti. Ah, hmual a ngei deuh nak ka ṭhial lai mang tuah ka phan ti. A ṭhial khomi tampi an um. Cheukhat cu an phanh ka nak hmun ah khan a bok in an bok ko i an i ṭhial ti lo. An i ṭhial ti lo. Cheukhat cu Indianapolis ah van chiat tuk an phan sual i kei cu Indianapolis phan mi khi van chiat tuk mi ka ti hna. Voikhat bak ah Malaysia bang Indianapolis an phan. Kei nih ka ti hna, kan khua phan he a lo ka ti. Hriangpi phan he a lo. Malaysia bak in na khuami hriangpi pa sin na phan cang i khua phan he a lo cang. Sate pa sin na phan kho ti lo. American cu na phan kho ti lo. Indianapolis mi pawl an van cun ka cancel, cancel. Indianapolis kal cu ṭihnung tuk. Zeiruangah Hriangpi khua, Cawngthia khua, a lang te le hmailei ah Hriphi khua. Malaysia Hriphi khua ka va phan i khi lungkua an um Hriphi khua kha. Zei an ti, Ope an ti ma, Ipe an ti ma, Pope an ti ma, Prope. Ha? Ipo o. Lai hon ipo, Kawl hon ipo timi cu voi voi nak ti si mu o. Hriphi pawl am nak voi voi nak bak si. A kua bak an um cu. Kua bak ah. Ka pu le pawl len rak ka sawm i Hriphi cu ka pu len si ka va kal i ka vun dir cu ka pu le pawl cu khuachia lawng ten a ka pu le pawl na min hmai ka zoh bak ah hin pe ka lung a dong hi ti zei ruang ah ti nan ka check ko hi te. Bawipa bia ngai tim lo in hriangpi pa kan tupa hi kan kong chia chim ma chim lo nan ka bawh cang i ya ka chim ngam lai lo. Ka capo mi si mu. Cucu pakhat ka van tong i na min ho ti Solomon ze. Pakhat ton na min ho Solomon ze. Na min ho Solomon ze. Ziah hriphi cu Solomon a khat dih mu. Min dang um lo maw? David nih nan lak ve lo. Karen pawl ka ton hna i Solomon pawl cu zuan ri dih. Karen Solomon vialte zuan ri dih. Ka capo na hriphi ka pale pawl kha Solomon nan tam tuk. Pakhat pa nih zeiti keimah kha Solomon kha na thei ma ka ti nangmah le Solomon na thei ma na ka ti ho Solomon a si kha Solomon kha oh ka pu pei su ti. Ka pu le zuri lomi ka hmuh men tlawm tak. An ka chawnh hmanh zuri bu an ka chawnh. Solomon min hi a ṭha tuk rua ka ti nain zuri mi min biak si ko. Karen pawl zong zu an ri dih. Hmailei cu a si khon Solomon kha va kal tak u. Kha mu kan kalnak kan umnak ah hmual ngeinak lei phanh i tim loin kan hmet tein kan siremnak ah kan kir lengmang. Khakha Israel pawl Bawipa nih a chawnhmi ah hin pahnih a chawnh hna. Pakhatnak waywardness a ti. Israel pawl kha waywardness. Pahnihnak complacency. Complacency. Hi complacency le waywardness hi ti thluachuah conak dawn khan bikmi si ti. Israel pawl kha Israel mi hna ti thluachuah nan co kho lomi hi ti waywardness le complacency nan neih ca si ti. Lai holh in ka leh tawn i ka leh kho lo e mirang holh le cu foi lo a ti. Sinain kaa zuam lai mu. Waywardness timi cu hnulei lawng lawng ton ciami lawng khi hawikom hlun a kawlmi hna khi waywardness an si. Hriphi men um ma, hriangpi men um ma, lautun um ma ti rumro kawlmi kha waywardness an si. Hawikom thar an duh lo. Hoi thar kawl law, hoi hlun phil hlah, hawikom ṭha cu sui le ngun an si tiah hla an kan sak bik kan hmet lio ah tu cu si lo. Hoi hlun kawl law zu va ding u, hoi hlun pawl cu zu dang thiammi an si. Hoi hlun pawl cu zu dang thiammi lawng te Malaysia, America phan cang phan san bang zu an dang manh. Zu an dang manh. Hallelujah an tin lampi manh. Ka dua America cu dut tok din si ko. Thlantlang cu an phi ko kha an ti chih hoi mu. Waywardness, complacency timi cu ti mah siaremnak ti lawng a um duhmi khi kan siaremnak cu kan coka si ko cu mu. Mah siaremnak te lawnglawng i um duhmi khi complacency an ti. A dang pakhat te hmanh duh ti lo. Na ha i kholh ti zongah ai ka huam lo. Kha ka complain nan complacency le nan waywardness khi kha Solomon nih chimmi si Proverb a ngan pakhat a hme pakhat in pathum ah um lai. Nan complacency le nan waywardness kha thluachuah nan conak a kham dih a ti. Zuan hnawh ding kham dih kha. Atu cu Jesuh Khrih ton in sorry ti ding mi te khan duh lo cu. Sol ngaichih ding cu sorry so cu. I'm sorry. Bawipa, I'm sorry. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka zuan hnawh duh ve. Bawipa, I'm sorry. Sorry na ti lai rawl na ul lai an chawnh colh ko lai. Sorry na ti cang kan Bible siang kai ding mi ruat hmasa hau lo. Ka tu cu ka ka hrin ṭhan zong sia Bible siang ka kai ve lai an ka ti zei ruang ah tiah Bible siang hrin ṭhan cu Bible siang kai hau lo ma tiah hau lo. Bible siang kai cu leadership ca a si. Leadership ca. Siang kai timi cu hika le hi bahutu ta tampi kan herh caah leadership caah a si. Nun caah cun si lo. Leadership. Hika le hi khuaruahnak tampi perceptions, semantics, cognitives kha idea kha vialte kha Bible sianginn ah an kan cawnpiak. Sinain Thiang Thlarau ṭhawnnak zong kan pe kho lo. Rawl ul thlacamnak na kal ahcun ti Thiang Thlarau ṭhawnnak na ton lai i na chunglei kha aa thleng thluahmah ko lai. Thleng thluahmah ko lai. Rawl ul thlacamnak cu hika lei kha a bawm le lo, hika lei he a bawmh. Cun rawl ulmi vialte kha rawl nan ul lengmang nan ul lengmang lai Bible siang kai lo siang kai lo cacawn lo nan um hoi si ahcun nanmah lungtlinnak lawng te nan kal te complacency a phan foi te. Rawl ul lawnglawng nan duh lai dang duh hoi te lo. Bawipa nih rawl ul ti lo. Thiang Thlarau ton ding ah rawl ul a hau timi te si. Rawl ul cu vailamtah he aa lo. Vailamtah kan lai na hngawng ah oi lo ti duhnak si lo. Vailamtah kha Jesuh nih a thianter bantuk khan rawl na ul lio ah an thianter mi te na thian hnu cun a nawl ngaih hau ko. Rawl ulnak ah khan he te sakhan chia in um hau lo. Kannih cu rawl ul kha kan zuan hnawh i rawl ka ul le vancung ka phan le rawl ka ul le zong ta si kho lai te kan ruah hoi. Rawl ul kha thiannak lawnglawng si. Tipil in he a lo. Tipil ha lo. Kha thiannak. Cu tikah tu cu hika lei hin kalmi si le kal hin kalmi si lai tu cu tlawmpal den cang kan nei caah mu zan le kan peh ko lai mu tu cu kha. Atu cu pennak a lutmi an um cang. Cunuah pennak lut loin vailamtah an um i vancung phanh ding ah bawhmi zong an um ve. Cunuah Israel miphun cu vancung pennak luh loin Israel pennak tuah an i tim hoi. An i tim hoi. Cunuah Adam tefa zong kha vancung pennak luh loin vawlei ah anmah pennak, Kawlram pennak, Laitlang pennak, Thailand pennak tuah an i tim hoi. Atu Kawlram i kan buaimi cu Siam ram nih Siam pennak, Laitlang nih Lai pennak, mah pennak tuah an i tim hoi. Israel pawl le Israel pennak tuah an i tim hoi, vancung pennak tuah an duh lo. Vancung pennak lutmi nih cun ti The kingdom of God has no boundary. Van Pathian pennak cu ti ramri a ngei lo. Pathian pennak nih Israel mi zong a dawt khawh. Gentile mi zong a dawt khawh. Thleidan ti lo. Inclusiveness. Pathian pennak nih hin a cohlan khawhmi tam tuk. Israel pennak cu ti Israel mi lawnglawng ti ca exclusiveness. Mi a thleidan. Israel mi nih hin vawlei pi an thleidan. Zein ti anmah le anmah kha Pathian mi an i ti. We are the people of God. God might have Pathian mi kan si ti Bawipa nih a kan ṭanh lai tiah an zumh a ṭanh hna lo. No. Pathian mi an si nawl ngai lomi cu thah thluahmah ko. Germany ah minung tan nga an thahmi hna kha nawl ngai lomi an si. Shakespeare nan rel hmanh ah lang lai. Kei cu Shakespeare ka rel ve mu. Zei ti? Shakespeare tangka ka rak cawi. Tangka ka rak cawi ruangah Israel pa mu vawlei cungah Israel mi miphun vialte min a chiatter. Min a chiatter. Kha. Cucu Israel mi kha tangka ka rak cawi an thiam tuk. Kha kha Bawipa na duh lo. Sipuai tuah an thiam tuk. Bawipa na duh lo. Thiam tukmi paoh kha duh lo. Bawipa nawl ngai bak a duh. Atu vawlei cung Israel mi miphun nih an huat tukmi hi tangka kal an cawi ruangah le sipuai tuah an thiam ruangah le miphun thleidannak an neih tuk ruangah a si. Hihi Bawipa na duh lo. Cu ruangah biakam zong kha a hlunter cang. Atu kan nih Khrihfa kan vun lut i vancung pennak lut lo hrinṭhannak kan vun co i Pathian kan vun theih i Gentile an kan ti Israel pawl nih kanmah kha Gentile an kan ti Gentile timi cu Pathian thei lomi tinak si mu. Gentile mi pawl kha Jesuh kan vun tong i vailamtah kan phan i cross kan phan i thisen a kan cawk i Bawipa kan vun zum hnu ah a thoṭhami Jesuh siangpahrang nawl ngai in lut lo in hika ramri ah hin kan um i vancung phanh a hngakmi an tam. Cu hika mi pawl kha Khrihfa sifakmi an si. Atu ah America nih Asia le Khrihfa bawmhnak an kan pek. Bawmhnak. Khrihfa bawmhnak a hngakmi vialte cu ramri ummi kan si. Cu pennak ṭhawnnak kan hmu kho ti lo i vancung phanh in kan hngah chung te ah dokhate sakhan ah bawmhnak kan hau. Khrihfa si tung i vancung pennak lut lo thiang thlarau ṭhawnnak co loin Khrihfa simi cu an ba tuk, an ba kho tuk. Kei zong ka rak ba tuk ve. 1972 in hrinṭhannak ka co i 1972 hrinṭhannak ka co i 92 tiang hi ka bat ning hi mak. Ka ba tuk. Cu ruangah thawngṭha chimmi pawl hi ka zoh hna i ka lung an dong. Zei ruangah hi tluk thabatnak hmanh zei ruangah an hnek hnga ka ti. Hi tluk thabatnak hmun ah an um i ruangah an i hnek hnga. Kei zong kha nupi ka ṭhit lio ah nupi ṭhit lio ah biachimnak ah khi bridegroom khi mu va va a si dingmi biachimmi khi bia ka chimmi khi pastor pa nang ṭha deuh cu. Pastor pa nih zeiti? Pastor pa tu Simon Pau Khan an khi Laitlang i ZBC General Secretary pa khi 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 kan kan i um lio ah bia chimtu cu amah amah nak rak ṭha deuh cu a ṭha deuh. Simon Pau Khan an zeiti ati keimah kha nupi ṭhitnak ah phungchim ding ka si nain taru ta pa nih a chim cang i ka ning a zak, ka chim ti lai lo ti, chim ding ka ngei ti lo ati, a phungchim a ṭha deuh ati. Sam pakhat an nih khan keimah nakin amah chimmi ṭha deuh i parikta zong nih nan duh tuk i kei cu ka chim timi cu a si kho ti lai lo ee. Hata a tuah cu hata a tuah. Hata kan tuah cu. Cutikah khan kan i um dih cang kan zan lei ah khan zei an ti pastor ṭuan lawn ka ti colh. Kan pale vialte nih khan vanram uk Bible siang kai pastor ṭuan ti zei ruangah na phungchimmi ṭha tuk ti si ai ka huam lo ti. Kan nu nih khan hotel kan phan kan nu nih kha nihin chon an chawnh mi hna in chawnh ti pastor ṭuan lawn ka ti ti zeitin na le ti ai ka huam lo ka ti zei ruangah ti pastor ṭuan hi tha ba tuk. Duh lo na buin i hnek chih lengmang i hnek chih lengmang lungsau zong i hnek chih thinsau zong i hnek chih mi ngaihthiam zong i hnek chih nupi tiang ngaihthiam ah ka ba tuk ah ka celh lo. Cunak cha cun zeidah ka tuah lai sipuai ka tuah lai i pastor pawl kha an lak kha za lomi hna kha ka kuat hna lai. Laitang le cu pastor pawl khi ciwi an tuah tin te lakha kan in za lo timi khi chim an hmang i lakha kan in za lo timi pastor ka zang an fak tuk i kha ka kuat hna lai ka ti. Kuat hna lai. Cucu zele nemmam cu Bawipa na ka auh ciammam i a teng ka teng ko. Sipuai ka tuah lai pastor ka bawmh lai ka timi vialte cu khada hrai ti din dingmi a thletmi ha lo ka thlet dih cang. Thongkhat zakua sawngkua Bawipa na ka auh ciammam i ka vun zulh cu a har ning he mak Philippine ah. Ni 40 rawl ka vun ul i Bawipa na ka zaangfai ni 40 rawl ka ul hnu ah Thiang Thlarau ṭhawnnak ka vun pem ciammam i tu cu ka lut i a ze American ummi hna nih nuamh bantukin vancung pennak chungah a rum tukmi pennak chungah ka lut cang i a ze Bawipa nawl ngai in thluachuah rel cawk lo. Bawipa nih a chimmi ka vun pemh chinchin zong mak zei a ti. First, mino ca mu, put first thing first. Hmasa bik, hmasa bik zuan hnawh dingmi kha hmasa bik zuan hnawh ti si. Cucu vawlei cung atu lio i a min thang bikmi put first thing first. This is the private victory ti. Hmasa bik zuan hnawh dingmi a zuan hnawhmi cu ti private victory pumpak nunnak ah tei cang ti si. Private victory. Put first thing first. The seven habits of highly effective people timi ah khan number 3 si. The first one, be proactive. The second one, begin with the mind. Begin with the end in mind. Pathumnak put first thing first kha. Put first thing first. Jesuh nih Matthai a ngan paruk a hme 33 vancung pennak le dinnak kha hmasa bik ah kawl lu ti bak si ko. A ze! Hmasa bik kawl ding. Cun teh lahkhah tampi ei teh, motor nei teh, inn ngei teh, rum teh ka vun ti cu it will be added for you or added to you. Bawipa nih laksawng an chap lai ti. Kawl kawl i thi dengmang kawl in zan khuadei bing ka zual lai i khoika thingkung tang na ka thup lai ti pawl kha hau ti lo. Tanghra ka rak kai lio han bing zual kan rak i timi thingkung tang thunak ka kawl lengmang kan khua pawng thingkung vialte khi bing thunak ka zoh. Sinain a ngah lo. Ngah lo. Zeitluk ka thuh zong ka hawipa nih a ka tei lai ti ka theih ko. Zeiruangah ka hawipa ka tei lengmang cu mu a lungtling lo. Rian kan ṭuan ṭi paoh hin ka tei lengmang tikah a lungtling ti lo i a ka tei lai ti ka theih cang. Tei bak ahcun na hawipa nan teng colh ko lai. Na vun a thluachuah na vun co bak ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak na kal lo ahcun na hawipa kha nangmah an tengtu ah cang colh lai. Curuangah tei an duhtu pa khan na tei caah. Curuangah competition cu ṭihnung tuk, ṭihnung tuk kha. Kan rawl ka van dul i vancung pennak cu hman cawk lo, ei cawk lo, bar cawk lo, din cawk lo. Atu zong tuzing kha rak ngaithiam u, cawnhnuk ka thlet. Ka thlet i ti thlet cu thlet cu ṭha lo ka ti ka ruat. Bawipa nih a thin hung la thlet lo le ka hmom lai maw ti hmom le a hlei tuk fawn cang. Khoi tu le ma ṭhu lo di ka hmai ka phiah. Nungak nungak pawl nih hmai phiah ṭhan timi kha ka vun ruat i ka hmai ka phiah. Cawnhnuk bang ka hmai ka phiah. Hmasa bik vawlei cungah cawnhnuk ka hmai ka phiah man ve. Zeiruangah cawnhnuk an ka cawk peng kha tam tuk cang a chiah um ti lo i yikhet da chungah chia kho ti leng ah ka chiah tikah cun cawnhnuk nih zei ti za seh ei ti hlah ka ti. Leng ka chia i ni na siama nu cawk dong cawk hnu cun a ngan tuk hoi hi ka ti tlum ti lo i kan nam chi le zong a lut duh ti lo. Kan nam chi lut lo, kan ben chi lut lo, kan nam chi lut lo hnu cun cabuai cungah phung. Cawnhawk a ngan pi khi kha ti le tlum deuh pak lo cu. Theology zong a ngah lo. Khum chih kho hnek chih kho ti lo a ngan tuk cang. Thluachuah. Cule an rak cawk mi speed ti le cherry ti le mo cherry le speed kha a tam tuk hoi zi kha ti ka khum mi kha ka vun hun bak kan arak zuang cu vung der zong zel bak a bruang a cher har ning hi ka thin hun ning hi ka pe hna sa tha deuh ka pe hna sa tha deuh zei ka pek len Chelpan ka pe hna sa tha deuh zei ka pek len ka rual ka ka kholh than lai ka ei lai maw te ti hi tluk American rum mi a kholh than cu hna hnok kha ka chiah lai Kawlram ah maw a ci ah ka phor lai khua ka ruahter cu sinain mathu hmai muang ka hlon ta ko hika rat ding kha can za cang i ah hi khuaruah lang hna plastic bia chuk ka va hlon ko ka va hlon ko thluachuah kha Bawipa kan pekmi kha a hman zia kan thiam lo tiang an tam hman cawk lo in a tam hman zia thiam lo tiang an tam cu kha Denmark ah wine an ka cawk piak hoi ka din hoi ka di kho ti lo ka phorh sek pung ti pin wine kha a ce chek a hmang tung bazar ka dong i ka wine pi kha hmu i a tlu lengmang a ti ki ma wine kha kan nu nih na hmung ma na hmung ma hlon la ka din hlon tu lo ce hlon le ka ti tampi din le ka ri lai tlawmte tlawmte ka din mi si fon ka put ko ka wine pi cu sak pung ti pi hin ka din ka ri cang la cu mu ka ri a dong tu ka beng hoi lai cu mu kan nu nih le hlonh ko la ti ei lo ti hmai pung bak ka hlonh ni ti bang ka zoh tin ka kal ka kal bak ka siang ti lo hmai le zoh lo hnu le zoh wine zoh kal si ka hlonh dak bak kha ka kal tak siang lo kal tak siang lo thluachuah kan comi kha a hman zia thiam lo tiang kan co kha cucu zei ruang dah lungre in kawl a hau vancung pennak ṭhawnnak pi kawl dingmi kha a pennak le dinnak kawl hmasa first thing first, then all the other things will be added to you. A dang cu chap nan si dih lai ti si ko. A si ma si lo tian ka hal i a si ko ka ti. Zeitin na theih khawh ti keimah nih ka ton, keimah ka ton, keimah ka ton. A si ah nang cu zeirong na ton? Aw, nawl ka ngai caah. Sia kan nih kan tong ve lai maw? Tong ve. Nawl ngai o, zeidang ngai lai, rawl va ul u, ka thi lai an ti hoi. Rawl ul bak khi an cu thihnak an ruah cia dih cang. Tu lio i zumtu pawl nih khan Thiang Thlarau ṭhawnnak nga ding i rawl ul kha thihnak ah an ruah i hika le siangkai zong kha an lung a dong i a foi bik ngahnak um ma ti an kawl. I a foi bik ngahnak cu hika hin America ka hawipa pakhat a ka chim i voikhat a rak ka leng thla ka cam piak i rapture le vancung phanhnak a foi bikmi cauk ka nei a ti. I khoi khoi dan chiti ka rak put a ka piai. Bible chungah a zici bikmi rapture le vancung kainak Paul te a tial i cucu a ka piak. Aw si tak. Na rel maw ti rel hlah. Rel hlah ka ti. Ziah na rel lo ka ti. Phungchim tikah ka rel lengmang. Phungchim lo rel hau lo ti. Zei ruangah ti ka fian cang i a fian lomi ca ka put lengmang phungchim ah pok rel ti. Aw. Rapture le vancung phannak ah a foi bikmi Bible ca chung i tlauk pawl te an lak. A foi bikmi an kawl. I cu pa cu ka chimh. Khan hin na ka tawn sual me ti aw kha. Bia kan cah lai mu ti. Kha thaizing in ani rak rel te. Na lung a dongh ni phan te lai. Na lung a dongh tikah ka sinah ra te. Na lung dongh hlan lo cu kal ko. Go for it. Na lung dong te lai. Zeiruang ah Thiang Thlarau ṭhawnnak ton loin vancung pennak luh loin rapture na hngak lengmang lai i na sipuai a tla dih te lai i na lung dong te lai. Zeiruang ah nangmah ṭhawnnak in na ti khawh lo caan a phan lengmang lai. Na nupi cungah na lung dong lai, na fale cungah na lung dong lai. Bawipa na hngahmi zong na lung dong lai. Rapture na hngah lai, na tar tiang ra lai lo. Zeiruangah kha tangcheu camipuai ong lomi pa khi sibawi ngah lai maw? Sibawi ngah lai maw? Ruat to kha. Tangcheu ca zoh ti lo, a zoh ti lo, ong ti lo. Kha kha a nulepa nih sibawi si ding thlan cam pek lengmang lai. Bawipa ka fapa sibawi si ding thla kan cam thla sibawi si ter ko ti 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 ok tha lo. Ka fapa hi sibawi si ko seh tangcheu ong lomi pa kha thlan cam pek lengmang lai sibawi ngah lai maw? Tangcheu a nawl a ngai lo ca ong lo mi si cu. Tangcheu on lo, on lo ding in hrin mi pa si lo cu. Tu cu khau khi an ti cu. Siapa khau khi kan si an ti. Oh, tak. Asia na fa khi tangcheu ong lo mi khi tangcheu on lo ding mun an khau khi nawl a ngai lo caah. Tanghra ong mi hi te tanghra on ding man khau khi nawl a ngai caah. Atu cu nawl ngai lo aa thim i tangcheu a ong ti lo. Khakha ka fa sibawi si ding ah te pastor thla nan kan camter lengmang i a si bal lai lo. Bawipa nawl ngai in luh dingmi lut lo in zumnak in thla ka cam lai i vancung ka phan lai na ti tikah cun pennak thluachuah vialte kha nangmah ta si ti lo tikah kha hika lei lawng tang cang. Cucu na hngak lengmang lai. Bawipa nih le innka hram ah ka dir i ka king ti lengmang ko nangmah nih le rep chia ra te le na ti lengmang nih le innka hram ah ka dir ka king ti lengmang nangmah le rep chia ra te le ti lengmang. Rep chia ra te le timi le Bible ca chung um fawn lo. Innka hram ah ka king timi cu um fawn. Cu innka hun cu ho rian keimah rian na rian cu na na nawl na ngai lo kha cucu tulio de kal mi sem mu atu cu rawl ei chuncaw caan phan cang caah chuncaw caan phan caah dongnak te ka vun chim ta lai mu hika hin Gentile mi le ka Gentile mi le Judah mi hi ti Bawipa Jesuh Khrih vailamtah thisen ṭhawnnak le biakam thar in hrintharnak Pathian fa kan i cang lai i Pathian fa si hnu ah Thiang Thlarau ṭhawnnak Jesuh nih a kan pekmi in kan lut lai i cu tikah tuzing ah kan sakmi sual te hla kha mu tuzing ah kan sakmi ni kan sak vailamtahnak cung an tarmi nan hmuh tikah chikkhat te vanram nan phan lai ti lo cu chikkhat te a nunnak nan co lai kha zo tuah vancung cu nan kai lai An tarmi kha zoh tuah, vancung cu nan thi tikah nan phan te ko lai. Ti lo cu Laitlang cu ti bak si ko. Zoh tuah, nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak cu nan hmu lai, nunnak cu atu nan hmu zau lai. Chikkhat te bak ton hnu ah Cun hla vun phuah ṭhan hoi zeiti a theimi vialte ra u tiin au tuah. Kan Lai caan kan leh piakmi kha vancung pennak le vanram kulh an ti kulh cu pennak mi thei hlah mu. Vancung pennak ah hi thawngṭha hi an than ti ding sinan kan pale nih khan vancung pennak kha vanrang kulh an ti caah kulh cu kha dam hna thei hlah mu. Van kulh na si hnga cunglei um ko rua mu. Vanrang kulh chungah hi vancung pennak ah hi thawngṭha hi an than. Mi umnak vialte aa lawmnak bia chim u. Israel mi zong, Judah mi zong, cun a Gentile mi zong mi umnak vialte si ko. Ra duhmi vialte ra u. Netanyahu zong ra rih lo. Ra rih lo. Netanyahu kha a ra rih lo caah ral do. Ra cang seh do ti lo. Pennak chung lutmi pawl nih meithal an i put ti lo. Netanyahu zong pennak a luh rih lo caah Israel miphun caah ral a do. Hika le a unau pawl Ur pawl zong Iran le Iraq pawl zong kha pennak an luh lo caah ral an do. Ral an domi cu anmah unau an i ṭhua. Unau an i ṭhua. Ral do timi hi ṭha tein nan rel si ahcun unau ṭhuat si cu. Unau ṭhuat si. Midang amah um ummi kha nan va ṭhuah bal lo cu. Tazacuai le ral do timi hi tazacuai le ral do timi hi midang amah te ummi va ṭhuat tim bal lo. Unau kan i ṭhua. Tazacuai zong kha unau kan i cuai. Ahohmanh nih midang pi kha amah um khan va cuai bal lo. Unau lungtlin lonak ṭhuatnak si. Zeiruangah ngaihthiamnak a tlaunak hmun paoh ah khan tazacuai um i ngaihthiamnak a tlaunak hmun paoh ah khan raldo um i ngaihthiamnak a tlaunak hmun paoh ah khan i thah um. Curuangah atu lio i a thi cangmi American khi vawleicung i mu Bawipa na hmanmi pa a thi cang. Mile Monroe, Mile Monroe le chimmi cu hitin a chim. Mile Monroe chimmi te ka van chim ta lai mu. When evil is progressing, I dohnak le i theihsualnak a ṭhanchonak cu ti it is because the kingdom of God is not present. Pathian pennak an chungah um lo ca si. Pathian pennak an chungah um lo caah khan i theihsualnak le i dohnak le i that duhnak kha um. Cuangah i theihsualnak, tazacuainak, raldohnak, i thahnak hi ti kanmah he aa neih bikbik in aa thawk. Nu le fa in, pa le fa in, nu le va in aa thawk. A hla mipi khi kan va doh bal lo. Chunglei pehtlaihnak kan tuah khawh lo caah aa thawkmi si. Bawipa sawm pek ko seh.